hommikust. Ma loodan, et kõik on elus terved ja veel viimased pidulised ka õigeks ajaks hommikul siia saali jõudnud. Eks see saali nii-öelda tonaalsus on ka ilmselt üsnagi palju juurde anda meie tänasele hommikupoole temaatikale. Aga sellest sünnitamisest ja siia ilma tulemisest on aastakümneid palju räägitud ja räägitakse, kus küll kõik võiks sünnitada, küll vette ja tünnis ja pereringis ja perepalatis ja kodus. Aga surmast ja suremisest meil ikkagi suurt ei ole siiani räägitud. Ja see on ilmselt ühiskonna küpsuse märk, et me oleme lõpuks jõudnud sinnamaani, et me ka need teemad oleme lauale tõstnud ja valmis neist rääkima, avatult rääkima ja lootuses, et asjad hakkavad liikuma, et me üha enam julgeme sellest rääkida. Ja et ka meie ise arstidena, kes me küll anname haigetele lootust ja kes me ise ka natukene oleme sinna roosimulli sisse kinni jäänud, arvates, et me oleme teatud mõttes kõik võimsad ja paljuski suudame haigeid igas situatsioonis päästa, siis peame kahjuks ikka jälle ka endale meelde tuletama, et surm on loomulik elukaare osa. Ja varem või hiljem tuleb meil kõigil minna, ole sina kui ilus, tark, rikas ja positsioonikas kui tahes. Ja tänane hommikupoolik olekski selline, et siin ei ole selliseid praktilisi soovitusi, kus saab üles kirjutada mitu milligrammi päevas, mitu korda. Seega ma kutsuks pigem teid sellisele rännakule, kaasamõtlemisele kogu selle temaatika raames. Ja meie päevakord näeks siis umbes niimoodi ette, et ainult härra Nathan Hamerile, kuna ta peab kohe üsna pea pärast oma esinemist ära minema, planeerime küsimusi ja kommentaare. Aga teistele lektoritele palun siis pange paperinurga peale kirja oma mõtted ja emotsioonid ja küsimused, kui need ettekande ajal tekivad, et me siis sessiooni lõpus saame seda kõik koos arutada ja siis pole nad meelest ära läinud. Moderaatori õigusega ma tutvustaksin lektoreid mitte akadeemilises vormis, vaid läbi oma isikliku emotsiooni. Katrin Elmet on nii-öelda, ma ei võiks nimetada ikkagi võitluskaaslane, me ühtemoodi anestesioloogid, intensiivraviarstid. Katrin on pikalt olnud intensiivraviarst, nüüd on ta Tartu Ülikooli kliinikumis anestesioloog. Ja selle professionaalse küpsemise ja kogu selle ka elukogemuse ilmselt summana on ka tema jõudnud selle ära tundmisele, et see päästmine hambad ristis ei ole alati see kõiksem õigem ja ainuvalik. Et siin on palju tahke, millele tasub võib-olla hoopis rohkem tähelepanu pöörata ja eelkõige sellele inimlikkusele ja selle inimlikule poolele, millega me igapäevaselt kokku puutume. Seega Katrin on ka ülikoolis meditsiinieetika õppejõud. Ja meil on olnud hea võimalus viimane aasta väga paljudel konverentsidel koos esineda ja väga palju on olnud kolleegide tagasisidet ja just nimelt sellist, võt see oli loeng. Seega mul on hea meel kutsuda Katrin Elmet rääkima täna taas siis surma, suremise, ravi lõpetamise eetilistest probleemidest. Palun. Tere hommikut!
Pille muidugi juhatas väga hirmutavalt sisse. Ja ma ei tea, mis täna välja kukub. Aga tõepoolest, see teema, millest ma täna räägin, on mulle väga südamelähedane, on mulle väga oluline. Ja ma räägin sellest aina ja aina hea meelega kõigile, kes vähegi kuulata tahavad. Eesti ühiskonnas ikka ja jälle oleme me olukorras, kus räägitakse intensiivselt meedias ja mujal eutanaasiast. Jaa, see on hea, et räägitakse eutanaasiast, aga alati esitatakse küsimus, kas Eesti on küps eutanaasia legaliseerimiseks. Olgu öeldud täpsuse mõttes, et ma ei ole eutanaasia vastane. Põhimõtteliselt on eutanaasia mulle moraalselt vastu võetav. Aga ma väidan, ma kuulun nende hulka, kes väidavad kindlameelselt, hetkel Eesti ei ole eutanaasia legaliseerimiseks küps. Ja sellel on põhjused. Enne on vaja teha palju tööd, enne on vaja täita eeltingimused, enne on vaja teha rasked küpsuseksamid. Ja siis võime taas tulla kokku ja arutada, kas tõesti legaliseerida või mitte. Ja mis on need eeltingimused? Number üks ja ülim on suhtumine surma. Ei ole võimalik legaliseerida eutanaasiat riigis, kus surmise enesest on tabu, kus surm on peidus, kus surmast ei räägita, kus surma kardetakse. Ühiskonnas tervikuna ja ka arstide seas on selline arusaamine ikka veel väga juurdunud. Teine sellest suhtumisest surma lähtuv asjaolu on see, et me ei taha tunnistada, et haigused on ravimatud paljudel juhtudel ja me peame loobuma kasutust ravist ja keskenduma hoopis millelegi muule. Ja see miski muu ongi tegelikult tänane selle sessiooni päevakangelane, mis Eestis tegelikult on täiesti hoomamatu, millest arusaamine puudub ja missugust süsteemi ei eksisteeri, see on palliatiivne ravi. Nii et kui öeldakse, et meil ei ole võimalik, kallis patsient, teie jaoks enam midagi teha, siis tegelikult ikka on. Põhimõtteliselt, aga mitte Eestis täna. Sissejuhatuseks üks väga tavapärane ravijuhtum. 83-aastane mees, kes hospitaliseeritakse iiliuse kliinilise pildiga ja uuringute käigus selgub, et tegemist on jämesoole pahaloomulise kasvajaga. Taust on patsiendil vilets. Nagu öeldakse, hapruse skaalal on ta üsna tagaotsas. Ehk siis patsient on hypertoonik, diabeetik, tal on kodadevirvendusarütmia, tal on läbi tehtud mitu insulti, mille tulemuseks on tõsine kognitiivne häire ja totaalne enesehooldus defitsiit. Nüüd otsus, mida teha? Tegemist on vähiga, vähk tuleb välja lõigata. Seekord otsustati radikaalse operatsiooni kasuks. Ja paraku palliatiivne operatsioon, ehk siis kolostoomi rajamine, jättes sisse vähi, ei tulnud isegi mitte kaalumisele. Mõnes mõttes oli edasine kulg ette prognoositav. Juba järgmisel päeval olid ilmingud tüsistuste tekkimisest. Tõesti tekis sooleanastomoosi leke, peritoniit, sepsis, septiline šokk, ehk siis patsient oli ühel hetkel kriitilises seisundis. Talle tehti 3 nädalat täismahus agressiivset, aktiivset intensiivravi. Korduvalt tõstatasid intensiivravi arstid küsimuse, kas me mitte ei peaks siin ravimahtu piirama. Kuid konsiilium, kus viibisid ka kirurgid, ei leidnud konsensust ja ravi jätkus.
seal hulgas organasendusravi, püsiv hemodialüüs ja nii edasi. Ja patsient jäi ellu. Aga kas see on hea uudis? Lähedased küsisid päevast päeva, kaua see kõik veel kestab. Nii et meil ei olnud ka konflikti lähedastega. Patsient jäi ellu, läks trahestomeerituna, sügava teadvushäirega hooldusõendusosakonda, kus ta suri. Järeldused teeb igaüks ise. Tõepoolest, tänapäeva intensiivravi on muljetavaldav. See, mis toimub selle pildikese peal, see on intensiivravi osakond Tartu Ülikooli kliinikumis, see, kus mul oli au töötada aastaid. Siin on patsient, kellele rakendatakse kõik võimalike organasendusravi võtteid. Ekstrakorporaalne membraanoksogenisatsioon, hemodialüüs, juhitav hingamine. Aga teate, see oli edulugu. Nii et me oleme intensiivis ka kasulikud. Tänapäeva intensiivravi on kõrgtehnoloogiline, elushoidev ravi. Aga sellel peavad olema eesmärgid. Ja need eesmärgid on patsiendile kasutoomine pikemas perspektiivis. Kui me intensiivraviga nii-öelda ostame päeva-päeva järel, päevad, millest saavad nädalad, nii-öelda elu, mis lõpeb siiski peatselt surmaga, siis ma julgen öelda, see ei ole okei ja see on ebaeetiline. Iga ravi peab olema näidustatud. Me ei ole kõik võimsad, me peame seda tunnistama. Ja mulle väga meeldib selgitada ka arsti ja üldse meediku ja kõikide inimeste töö eesmärke motivatsiooni psühholoogia läbi. Ka meie meditsiinis kipume keskenduma sellele, mida me teeme ja kuidas me teeme. Tõenduspõhine meditsiin juu. Aga me peaksime keskenduma eelkõige põhiküsimusele, mis põhjusel me midagi üldse teeme. Me peame aru saama, miks me ravime ühte või teist haiget. Ja kui me näeme meditsiinilises mõttes, et prognoos paranemisel on väga halb, siis me peame eriti tõsiselt istuma maha ja küsima, aga miks me siis seda teeme? Ja sellel on mitmeid vastuseid. On arste, kes keskenduvad tõepoolest elu säilitamisele. Arsti ülim eesmärk on säilitada inimelu ja selle juhise järgi ka tegutsetakse. Aga teised ütlevad, et aga sugulased, ma taha konflikti sugulastega. Aga kolmandad ütlevad, aga mulle lihtsalt meeldib torusid panna patsiendile sisse. Nad ei ütle seda kõva äälega, aga nad võivad nii mõelda. Ja nii edasi. Vastuseid, miks me ravime haiget, on palju, aga õigeid vastuseid. Näete siin. Meditsiinieetikas on 4 põhiprintsiipi. Ja see ei ole niisama mingi teooria, mingi pehme värk on ju, mida me võime teada, aga ei pruugi teada, vahet pole. Tegelikult on see meie kõigi, meie arstide ravijuhis. Me peame tegema patsiendile head, me ei tohi teda kahjustada. Me peame arvestama patsiendi tahet ja me peame käituma nii, et õiglus meditsiinis oleks kaitstud. Lühidalt, patsiendile kasu toomine on see, kui me teeme kõike patsiendi parimates huvides. Kahjustamine, siis kui on õilis eesmärk, no tõesti, me teeme invasiivsed protseduure, meil on silme ees tõesti hea prognoos ja meil võib juhtuda, et tekib tüsistus. See on üks küsimus. Aga me räägime kannatuste lisamisest. Ja väga tõsine kahjustamine on kasutu ravi tegemine patsiendile, mis tekitab talle tõsiseid kannatusi. See on
kahjustuse lisamine. Õiglus. Klassikaline õiglus on, et kedagi ei tohi diskrimineerida, mis iganes kuuluvuse pärast. Sellest me saame kõik aru. Aga ka ressursi jagamine on õigluse küsimus. Meditsiiniressurss on üks. Seda ei tule kuskilt rohkem, kui teda on. Ja meil peab olema tarkust seda jagada. Ja kõigile peab olema võrdselt näidustatud ravi kätte saadav. Just näidustatud ravi. Ja me keskendame väga, väga kallistele kulukatele ja kasututele ravitegevustele. Siis me kahtlemata ebaõiglaselt vähendame teiste inimeste meditsiini kättesaadavust. Ja autonoomia. Autonoomia tegelikult on moodne printsiip, millest võib-olla paari sõnaga mõne nurga alt veel räägin. Nii et me peame tegema patsiendile kasuliku ravi. Me peame hoiduma kasutust ravist, aga te küsite, aga kes seda siis otsustab või sugulased ju ei lase ravi ära lõpetada. See, kas ravi on kasulik või mitte, seda saab ju arusaadavalt otsustada vaid arst. Sest see on prognoosi küsimus. Prognoosi panna ei saa lähedased ega patsient ise. See on arsti püha otsus. Ja selge on see, kuidas sünnib prognoos, kuidas me heitleme prognostiliste küsimuste käes. Seda teab iga arst, seda te teate väga hästi. Et tõepoolest, aga kust ma tean? Niisugusi selgelt 100% halvasti kulgevaid juhtumeid on palju, aga mitte kõik juhtumid ei ole sellised. 100% oleks lihtne. Nii et see ongi meie kunst. Me peame sellega hakkama saama. Nii et meie tegelikult otsustame ja meie peame selle otsusega lepitama lähedasi. Reaalselt lähedased saavad kas leppida selle otsusega või mitte, nemad tegelikult ju ei otsusta. Patsiendi otsus, kui ravi on kasutu, on ise küsimus ja otsustusvõimetu patsiendi soovid on meile väga raskesti kättesaadavad kahjuks mitmel põhjusel. Ja ei tohi unustada seda, kus kultuuriruumis me toimetame. Need hoiakud ühiskonnas määravad palju, mida me teeme, kuidas me teeme. Nüüd isikuautonoomia. Tõesti, me ju peame toimetama nii, nagu patsient seda sooviks. Ja kompetentse patsiendi puhul on see tegelikult nagu just kui lihtne, aga ei ole lihtne tegelikult, sest nõusolekut saab anda ainult inimene, kes on informeeritud. Aga see ei tähenda seda, et me anname mingi info ja nagu just kui oleks okei. See info peab olema selgelt arusaadav ja seda on pahatihti väga keeruline anda. Nii et informeeritud nõusoleku saavutamine on siiski ainult nendes tingimustes, kus info ongi nagu päriselt ka arusaadav patsiendile, ükskõik, mis on tema arusaamisvõime või taust. Nüüd perekonnale me anname otsustus õiguse läbi patsiendi, sest eeldatavasti on perekond see, kes patsiendist kõige rohkem teab ja kes võiks esindada patsiendi väärtusi. No millest me räägime? Kui patsiendil on raske progresseeruv haigus, no kõige rohkem on Eesti ühiskonna kõrvus praegu ALS, eks ole? Ja patsient on informeeritud oma lõppest, siis tegelikult tema soov peaks olema fikseeritud enne seda, kui tal kaob võime seda väljendada. Meie ju ei tea, me ainult eeldame, et mitte keegi ei taha täie teadvuse juures elada oma keha vangis, suutmata enam kunagi elus midagi väljendada. Ja Jane Paberiti näide on väga puhas
autonoomia realiseerumise näide. Ta teadis täpselt, mis teda ootab ja ta tegi oma valikut vastavalt oma väärtustele. Aga võib-olla mõni teine inimene peab elu kui sellist nii väärtuslikuks iseenesest, et ta on nõus ükskõik missugustes tingimustes minema lõpuni. Ja ta soovib igasugust elushoidvat ravi. Ideaalis räägitakse üha rohkem jagatud otsusest. Tõesti, maailmas eksisteerib ka praegu veel küllalt puhtalt paternalistiku meditsiini ja olgu öeldud, on jäänud mulje, et ka Eesti meditsiin on endiselt siiski küllalt paternalistlik, sest meie infoandmise võimekus on küllalt piiratud ja patsiendid tihti ei saagi aru, mis nendega tegelikult tehakse ja nad on sellega ikka nõus. Ja tegelikult see asjaolu sünnitab ka usaldamatust teiselt poolt. Et tegelikult ei saada aru, mis toimub, aga ollakse sellega nõus. Teine äärmus, mis kipub olema näiteks Ameerika Ühendriikides, et arst pakub välja nagu kaubaleti peal valikud ja patsient siis valib. Tegelikult patsiendid siiski ootavad soovitusi, millele nad saavad öelda jaa, et valikud ei oleks liiga suured, sest arusaadavalt nad ei ole kompetentsed valima enda jaoks parimat. Isikuautonoomia saaks realiseeruda nii siis elutestamentide läbi, kui patsient ei ole enam otsustusvõimeline. Ja see on Eestis ka suhteliselt puudulikult või mitte suhteliselt, vaid kohe lausa täielikult puudulikult eksisteeriv nähtus, kui tekib Eestis üks notariaalselt tõestatud elutestament, siis sellest pasundab meedia. See juba näitab, et meil ei eksisteeri elutestamente. Nii et kui me tahame otsustusvõimetu patsiendi, tema enda tegeliku soovi, mitte perekonna soovi järgida, siis me peame korraldama nii, et elutestament muutuks tavapäraseks. Mis toimub maailmas? Me jõuame selle juurde, et ühiskonnad on väga erinevad. Ja igaüks peab toimetama nii, nagu nõuab tema riigi seadusandlus, kultuuriruum ja nii edasi. Aga üldiselt on teada, et suremise iseloom on viimaste dekaadide jooksul oluliselt muutunud inimesed. Surevad haiglas ja paljudel juhtudel intensiivravis. Umbes 20% kogu populatsioonist surevad pärast intensiivravi. Kuid intensiivravi surmadele arenenud riikides eelkõige eelneb otsus ravi piirata. Ja selles osalevad arstid ja lähedased, sest enamasti intensiivravi haige on otsustusvõimetu. Mis siis tingib erinevused kogu maailmas? On suured erinevused. Eelkõige suhtumine surma. Suhtumine ravipiirangutesse selle läbi, elusäilitava ravi lõpetame. No, võtame näiteks Iisrael. Seal on lubatud mitte alustada elu säilitavat ravi. Kui sa selle oled juba korda alustanud, siis sa seda lõpetada ei tohi, sest seda peetakse aktiivseks tapmiseks, aktiivseks tegevuseks. Ja siis on seadusandlus igasuguseid konkse leidnud, kuidas moodi umbes võõrutada patsienti hingamisaparaadist, et see asi ei kukuks välja nii, nagu neil ei ole legaalselt ja kultuuriliselt aksepteeritud. Siis kes otsustab? Tõepoolest, demokraatlikud riigid, kus üksikisiku tahe, enesemääramise õigus on ülim, on informeeritud nõusolek ka ülim. Riigid, kus inimene ise on putukas ja kogukond määrab kõik ja perekond määrab kõik, siis otsustabki perekond. Praktikad erinevad.
elulõpu käsitluse ja ravipiirangute praktikud erinevad regiooniti, riigiti, riigisiseselt, aga võib öelda, kui me nüüd Eestisse tuleme, raviasutused toimetavad erinevalt ja raviasutuse siseselt on ka erinevates osakondades erinev praktika. Ja osakondade siseselt on erinevatel arstidel ka väga erinev arusaamine. Ja need põhjused on muidugi suures plaanis religioon, on võimas põhjus. Kultuur, mida kindlasti mõjutab religioon ja sotsiaalmajanduslik olukord. Ravipiiranguid tehakse rohkem riikides, kus on kõrgem SKP. No kui meenutame nõukogude intensiivravi, siis toimus ravi kuni viimse veretilgani ja patsient võis surra ainult vaatamata ravile, mitte ravi lõpetamise järgselt. Ja eks meil kõigil on erinevad tõekspidamised. No näiteks võib intensiivravi osakonnas töötada, neurointensiivravi osakonnas töötada arst, kes ei tunnista aju surma inimese surmana. See on tema kindel tõekspidamine, aga ta saab töötada, sest me aktsepteerime seda, mis on tema väärtused. Erinev maailma praktika on selle pildikese peal väga hästi välja toodud. See mulle kohe väga meeld, see pilt. Siin on küsitletud erinevate riikide intensiivravi osakondasid, et kui teile satub käsitlusse patsient, kes on püsivas vegetatiivses seisundis, aga nüüd on ta ägedalt haigestunud. Tal on sepsis, septiline šokk, mis põhimõtteliselt vajaks kolmandast intensiivravi. Kindlasti kujuneb organ puudulikkus, mida tuleks ravida organasendusraviga. Kas teie seda patsienti hakkaksite ravima? Ja näete, tulemus on siin. Võib öelda tõepoolest, et mida ida poole, Singapur välja arvatud, seda rohkem on neid arste, kes alustaksid sellise haige täismahus intensiivravi. Mida kõrgem SKP, seda vähem on neid arste, kes alustaksid intensiivravi. Kus asub Eesti, seda ausalt öeldes praegu päris hästi öelda ei oskagi, sest meil puudub vastav statistika. Kuigi midagi meil juba on, millest Kerli mõne aja pärast räägib. Kuna piirid maailmas, riigipiirid on küllalt lahtised ja meil on multikultuursed riigid tekkimas ja tekkinud, erinevaid tõekspidamisi, erineva taustaga inimesi on erinevates riikides palju. Ja olgu öeldud, et kui meil on patsient, siis meie peaksime tegelikult arstidena järgima patsiendi väärtusi oma otsuste tegemises. Ja sellest lähtuvalt on otsitud ühisosa, mis on maailmas ühine. Ja on selline tuntud Welpikus uuring, kus siis küsitleti intensiivravi osakondade arste. Ja küsitluses osales üle 1000 vastaja, 32 maad ja kahjuks küll Aasia ja Afrika, kus on põhilised erinevused, olid vähe esindatud. Küsiti 81 väidet ja mõistet ja konsensus saavutati siis, kui üle 80% olid nõus ja enamus väidetest saavutasid konsensuse. Ja põhilised nendest on, see oleks nagu tegelikult meile mõttekäigu ja ravijuhis. Elu säilitava ravi peab lõpetama, kui see on kasutu. Patsiendi autonoomia on tähtis ja lähedastega peab olema kokkuleppe. Sa võid teha otsuse, aga nüüd sa võid seista selle ees, et lähedased ei ole su otsusega nõus ja sa pead kõik pingutused selleks tegema, et leida see konsensus. Jagatud otsustamine, siis konsiiliumid. Otsustama peaks interdistsiplinaarseks
Ja mujal maailmas arenud riikides on õdedel erinevalt meist väga suur roll otsuste tegemisel. Konsiiliumi koosseisus on ka õde. Siis surma kiirendamise võtted ei ole aktsepteeritavad, kuid siiski okei on see, kui vaevuste leevendamise eesmärgil tehakse näiteks opiaati sellises annuses, et see võib kiirendada surma. See nii-öelda ravimite kahene toime on aktsepteeritav. Teha ravimit eesmärgiga surmata haiget ei ole. Ravipiirangu otsus peab olema dokumenteeritud ja mida on kindlasti, milles on kokku lepitud ja siin oli konsensuslik 100%, palliatiivravi peab olema kättesaadav. Siis meditsiinitöötajate spetsiaalne ettevalmistus, koolitus, haridus on väga tähtsal kohal või see on eeldus, see on väga oluline. Muidugi peab olema praktika kooskõlas riigi seadusandlusega ja keeruliste juhtumite puhul eetikakomiteel, kliinilisel eetikakomiteel võiks oma osa olla. Ma pean nüüd vaatama, kas mul on aeg juba läbi, varsti, mitu minni veel. 5 minutit, oi, nüüd läheb kihutamiseks. Alati on põhiküsimus arstide jaoks, aga no kunas ma selle otsuse siis teen? Kuidas ma saan siis ravipiirangut? Mis viib mind selle mõtteni, et ma pean hakkama mõtlema ravipiirangule? Tõepoolest on ühel ümarlaual, see oli 2014 intensiivravi maailmakongress, targad pead tulid kokku ja püüdsid siis leida ka ühisosa selles, mis juhtumitel tuleb mõelda ravi piirangule. Et me tegelikult, mitte meil ei ole vabadus sellele mõelda, vaid me peaksime sellele mõtlema. Kui patsient nii soovib ja kui on lõpstaadiumis krooniline haigus, aju kahjustus halva paranemisprognoosiga, nüüd vanus sõltumatu suurusena ei tule arvesse. Kui see kõik on eakal inimesel, kõik need halvad asjad, siis me peame seda enam mõtlema ravi piiramistele. Lähedaste soov on, kui mina arstina leian, et prognoos on hea ja patsiendil võiks olla ravist kasu, siis lähedaste soov iseenesest ei saa meile olla juhiseks. Küll aga patsiendi soov. Võimalikud ravi piirangud, mitte elustada kliinilisest surmast, see on ravipiirangute ema. See on kõige vanem, kõige levinum, kõige rohkem käsitletud ravipiirang. Siis mitte rakendada raviintensiivravi osakonnas, haiget ravitakse, aga on tehtud otsus, et kui haigus seisund vaatamata ravile halveneb, siis intensiivravi osakonna uksed paraku selle patsienti ees on suletud. Intensiivravi sees võib teha näiteks otsuseid, et me küll ravime haiget selles mahus edasi, nagu me juba ravime, aga me enam ei eskaleeri ravi või me ei näiteks ei lähe mingile organasendusravile, näiteks dialüüsile. Tuleb välja, tuleb, ei tule, ei tule ja midagi ei ole teha. Ja viimane otsus on igasuguse aktiivravi, elusäilitava ravi, haiguse paranemisele suunatud ravi lõpetamine. Mis siis sellele järgneb? Terminid Eestis on veel kokku leppimata, aga üht-teist juba on. Kas see siis on terminaalne ravi, elulõpuravi? See tuleb veel kokku leppida. Kes otsustab? Otsustab arst, aga kas võiks teha seda ilma konsiiliumita? Kas näiteks valvearst maakonna haiglas, kes on üksi, võib teha otsust geriaatrilist viletsas seisundis patsienti mitte elustada? Mina arvan, et võib küll, kui ta tunneb, et ta on selleks pädev. Kui ta soovib kellegi konsulteerida, võib ta seda ka teha telefoni teel.
Aga otsus mitte elustada väga viletsa taustaga ägedalt haigestunud geriaatrist patsienti peab olema tehtud väga varakult, sest muidu teda ju elustatakse ja see on selgelt patsiendi huvidega vastuolus ja teda kahjustav. Aga küsivad arstid, aga meil on ju kohustus säilitada elu ja tõepoolest. Inimesel on õigus elule, aga inimest ei tohi piinata. Ja olgem ausad, intensiivravi ja muud raviõtted, kui need on kasutud ja kui nad valmistavad patsiendile kannatusi, on tegelikult piinamine. Siis Euroopa inimõiguste kohus ütleb väga kindlasõnaliselt välja, et inimväärikus on demokraatliku ühiskonna kõige olulisem väärtus. Mis on ka õige. Nii, rahvusvaheline arstieetika koodeks ütleb, et iga arst peab alati meeles pidama kohustust austada inimelu. Sellest on tõlkes välja tulnud nagu, et iga arst peab pidama meeles kohustust säilitada inimelu. Inglise keeles on see respect. Kas see on säilitamine või see on austamine? Olgu kuidas on, nende asjade üle debateeritakse jätkuvalt, aga austus inimelu vastu ja inimväärikuse vastu ei tähenda alati elu säilitamist. Küsitakse, kas see pole mitte eutanaasia? Eutanaasia meil pole ju lubatud. Ma keeran hingamisaparaadi kinni, kas see pole mitte aktiivne tegevus ja tapmine? Nii võib mõelda. Ja paljud mõtlevadki nii, aga mõtteviisi võiks saada ju kujundada. Eutanaasia on surmamine. Ükskõik, mis keelest sa tõlgid, mercy killing, causing death, see on surmamine ja surma põhjustamine. Kas siis, kui ma luban inimesel surra, kui tal ei ole enam lootust paraneda, kas see on eutanaasia? Mina nii ei arva, aga paljud siiski arvavad. Ja eutanaasia klassifitseerimine, mille arhitektid on tegelikult juristid, ongi natuke segadust tekitav. Meditsiiniõiguse raamat 2007, Nõmper Sootak on väga hästi selgitanud ja klassifitseerinud eutanaasia. Mulle meeldib see raamat, aga see on üks osa, millega ma nõus ei ole. Legaalne kindlustunne, see on pikk teema, aga olgu öeldud, Eestis ei ole ravipiirangud konkreetselt legaliseeritud või reguleeritud, aga Eesti seadusandlus ei keela, mitte kuidagi ei keela ravipiiranguid teha, sest me peame toimetama patsiendi parimates huvides. Aga arstid väidavad vastu, aga meil on karistusseadustik, ma jätan abita ja mind saab sellest karistada. See on mõnes mõttes põhjendatud arvamus. Ants Nõmper 10 aastat hiljem peale raamatu hiljem ilmumist arvab hoopis teistmoodi. See on üks väga tore artikkel, see on leitav, huvilised, lugege see läbi. Ta enam ei pea ravi lõpetamist eutanaasiaks ja ta arvab, et arstid peaksid olema kaitstud, kui nad teevad selliseid otsuseid patsiendi huvides. Nii et ma võin kokkuvõtteks öelda, et kasutu ravi on vastuolus kõigi meditsiinieetika printsiipidega, aga on aru saadav, et meie meedikud vajame head haridust. Meid on vaja ette valmistada selleks, et teha neid otsuseid. Ühiskonda on vaja kujundada. Sellepärast debatid, kui meedia hoiaks selliseid debatte õhus tihemini veel, siis see on ainult hea. Kuid kõik algab siiski meist endist. Ühiskond kujuneb siiski mingil määral selle järgi, kuidas arstid mõtlevad. Me peame leppima, et meie patsiendid on surelikud ja et meie patsientidel on õigus väärikalt surra. Ja tõesti on arutatud, et väärikalt tuleb elada, mitte surra. Aga surm on kellaaeg. Enne seda on elu. Ja see protsess, mis vahetult enne surma on, pikemal või lühemal ajavältel, see on elu, see on suremine ja selle me peame oma patsientidele võimaldama väärikalt läbi teha.
Paranemisele suunatud ravivõimaluste ammendumine ei tähenda seda, et me ei saa midagi patsientidele teha, patsientide heaks teha. Ja kui Pille oma ettekandes küsib, kas palliatiivne ravi Eestis on vaid unistus, siis ma väidan juba ette, palliatiivne ravi Eestis, selle valdkonna süstemaatiline praktiseerimine, ellukutsumine Eestis ei tohi mitte mingil juhul olla unistus. See on meie kohustus. Ja lõpuks lugemissoovitus. Selles raamatus, kes veel ei ole lugenud, ma on kokku võetud kõik see, millest me täna võib-olla räägime. Ja ma ütlen, see on kohustuslik kirjandus igale arstile. Ma tänan tähelepanu eest. Aitäh. Aitäh, Katrin. Ma täiesti mõistan, kui sa räägid teemal, kus vahed su viima päeva kordas, siis kõik need ajapiirangud ajavad lihtsalt hulluks. Nii, aga lähme aga siis usinalt edasi. Meile tuleb kuulajad aina juurde, palun, palun, et järgmise lektori tutvustuseks jagaks oma sellist emotsiooni, et Kerli tuleb vist, jah? Ei, Kerli tuleb, natan, natuke hiljem. Et järgmisena saab sõna siis tark ja kaunis anestesioloogist kolleeg, kes vaatamata oma noorusele on ka selle äratundmiseni jõudnud, et sellistel teemadel rääkimine ja selle teemaga tegelemine on oluline ja see teema teda kõnetab. Nii et palun, Kerli. Tere. Mina siis olen ja ka erialalt anestesioloog, töötan põhikohaga Tartu Ülikooli kliinikumis kardiokirurgia osakonnas ja olen ka Eesti Anestesioloogide Seltsi juhatuse liige. Ja lühidalt tutvustan teile siis ühte küsitlusuuringut, mis me viisime läbi Eesti Anestesioloogide hulgas. Mõte ja idee selle küsitlusuuringu tegemiseks ja üleüldse selle teema arutamiseks tekis tegelikult ikkagi ma ütleks, et tänu doktor Tiina Tammele, kes töötab praegu Inglismaal intensiivreversine ja täpselt need teemad, mida me täna arutame, on tema spetsiifika ja pärast poole räägib ka tema teile, aga alati on ta nõus tulema Eestisse ja oma kogemusi ja teadmisi jagama ja pakkusta välja, et seda teemat võiks Eesti anestesioloogide hulgas arutada. Ja eelmise aasta sügisel me siis selle küsitlusuuringu tegime ja korraldasime siis koostöös anesteesia intensiivravi õdedega siis seminari, kus me neid samu teemasid arutasime. Ma arvan, et meie üritus läks väga korda. Osalejad oli seal umbes 3 korda rohkem, kui me esialgu ootasime sinna. Ja väga tore on näha, et täna on ka saal rahvast täis, kuigi kõrval ruumis on ka väga huvitav sessioon. Meie sügises seminarist tegi ajakirjanik Dagne Mihkels artikli Eesti Päevalehte ja see lausejupik, et surra veel üks päev, ma loodan, et ei ole jäänud kõrvu ainult minister Riina Sikkutile, kes sellest ka eile rääkis, et vaid nii mõnelegi teisele inimesele ja väga hea meel on tõdeda, et see on täna siia jõudnud. See sama mõte. Ja nii nagu Katrin ütles, et meedias ja ühiskonnas on õnneks hakatud selle teemal arutlema rohkem ja mõtteid on igasuguseid. Ja ma peaks, et viimase poole aasta jooksul on endal praktikas oluliselt rohkem haigeid, kes tulevad
ja preoperatiivse visiidi ajal, kui me räägime eelseisest operatsioonist, siis nad ise teatavad, et teate, ma ütlen teile selle ära, et kui midagi läheb halvasti, siis kindlasti ma torude külge jääda ei taha. Ja nad on enda jaoks selle läbi mõelnud ja nad ütlevad selle ära ja me lepime kokku, et selge, me teame, me võtame selle arvesse ja räägime nüüd rõõmsatel teemadel edasi selles lootuses ikka, et kõik läheb hästi, aga väga hea meel on just tõdeda, et inimesed on valmis sellel teemal järjest rohkem rääkima. Miks see teema ikkagi on oluline? Siin slaidi peal on palju numbreid, kõige olulisem on see number 62. Et näiteks 2017. aastal, eelmise aasta andmeid veel ei ole, et 2017. aastal kõikides Eestis surnud inimestest 62% sureb raviasutustes. Et inimesed ei sure kodus, nad ei sure oma lähedastel keskel, vaid nad surevad haiglates, meditsiinipersonali keskel. Ja 2007. aastal näiteks oli see protsent 50, et 10 aastaga on see oluliselt juba Eestis suurenenud. Ja nii nagu Katrin ütles, et Eestis intensiivis surevad kogu surmadest 7% toimub meil intensiivravid, siis Euroopas on see protsent juba kuskil 20%, et 20% kogu populatsioonist sureb intensiivravi keskkonnas, umbes sellises keskkonnas, nagu pildi peal oli näha, mis Katrin näitas, ja tegelikult umbes 70% nendest juhtumitest siis juhtub peale ravipiirangu otsuse tegemist. Meie küsitluse viisime siis läbi anestesioloogide intensiivravi arsti tulgas, saime 130 vastust, võtsime selle küsitluse tegemisel aluseks ühe Portugalis läbi viidud uuringu ja see vastanute protsent, et umbes kolmandik Eestis registreeritud anestesioloogidest on siis 130 vastust, on täitsa võrreldav sarnaste uuringutega Euroopas. Kas me teeme ravipiirangu otsuseid? Jah, me teeme neid. 98% on, siin on protsendid valesti, väga piinlik. 98% peab olema jah, et me teeme neid otsuseid. Kas me teeme neid üksinda? Enamasti me ei tee neid üksinda, et peaaegu 2/3 inimestest ütlevad, et me ei tee neid üksinda, aga 1/3 vastanuid on öelnud, et jah, nad teevad neid üksinda ja need on tõenäoliselt ongi täpselt need väiksemates ja maakonna haiglates töötavad anestesioloogid, kes on sunnitud neid otsuseid üksi vastu võtma. Küsimusel, kas me tahaksime neid üksinda teha, siis tegelikult on protsendid üsna sarnased. Suurem osa meist ei tahaks neid otsuseid üksinda teha, mis on täiesti arusaadav, aga mingites situatsioonides me oleme sunnitud seda tegema. Kui nüüd vaadata, et kas küsimusel, et kas see ravipiirangu otsus tehakse nagu kohe, kui haige võetakse haiglasse, hospitaliseeritakse, võetakse intensiivravi, et me, kas me kohe mõtleme nendele küsimustele, et kui kaua me seda haiget ravime või mis määral me teda ravime, siis väiksemates haiglates neid ei tehta. Regionaalhaiglates teeme me neid otsuseid rohkem, et me mõtleme sellele kohe. Kes siis meil haiglates osalevad ravipiirangu otsuse tegemisel? Et enamasti on vastanud, et arstid, nii intensiivraviarstid, erialaarstid siis sõltuvad haigusest, nende raviarstid, et neid otsuseid ei tehta ainult intensiivravis, neid tehakse ka EMOs, kui haiged mõeldakse, kuhu haiget hospitaliseerida ja ka näiteks osakondades ju, et kas me mingisuguse haige võtame 3. astme intensiivravile või ei võta. Et seal osalevad need teised raviarstid ja kuhu siis kutsutakse tihti peale ka intensiivraviarstid appi. Et kui me nüüd vaatame järgmist et tabelit ja küsimust, et
kes meie arvates peaksid osalema selle otsuse tegemisel, et siis arstid ei ole kuskil ära kadunud, aga väga suureks on muutunud patsiendi enda osa. Et me tegelikult arvame, et me peaksime patsiendiga ka seda rääkima. Ja täpselt nii nagu need mõned haiged, kellega mina olen rääkinud, et nad tahavad selles oma sõna sõkka öelda ja eriti kui nad on sellele mõelnud. Kui me siis oleme selle otsuse ära teinud, et me lõpetame aktiivravi, et küsimus siis, mida siis meie arstid, intensiivravi arstid siis teevad. Väga suur hulk meist lõpetab ära vasoaktiivsed ravimid, neeruasendusravi, antibiootikumid, seenevastased ravimid. Umbes pooltel juhtudel siis lõpetatakse ära lisahapniku pakkumine, toitmine, kliiniline toitmine ja mehaaniline ventilatsioon. Väga vähesed meist lõpetavad ära sedatsiooni ja analgeesia. Kas me arvame, et meie haiglates on tagatud haigetele väärikas surm, siis kahjuks tuleb tõdeda, et suur hulk meist arvab, et seda juhtub ainult, et seda alati vastuseid on meil 13% tulnud, mitte kunagi on õnneks ka väheseid vastuseid, aga kas vahel või enamasti on ikka suur hulk vastanutest vastanud, et see alati vastuse hulk võiks siin kindlasti olla oluliselt suurem. Ja mis siis peaks olema tagatud, et haige saaks väärikalt haiglas surre? Aga suhteliselt lihtsad asjad. Me arvame, et haigel ei tohiks olla valus, tal peaks olema soe ja mugav ja tol oleksid juures lähedased. Et kui me siin vaatame, et neid nii-öelda aktiivravi komponente, kliinilist toitmist ja infusioonravi lisahapniku, et me tegelikult arvame, et neid on vaja oluliselt vähemal määral kui selles küsimuses, et mida me siis praktiliselt teeme, et me praktiliselt tegelikult ei vist ei julge veel nagu ära lõpetada neid aktiivravi komponente. Mõned mõtted, mis vastajad said kirja panna selle küsitlusele, et kuidas siis väärikalt surra. Et kindlasti ma arvan, et surev inimene ei tohiks tunda lämbumistunnet. Ma ei tea, ma ei ole ise tunnud lämbumistunnet ausalt öeldes, aga ma kujutan ette, et see võib üks päris hirmus tunne tõesti olla. Ja kindlasti peaks arvestama patsienti soovidega ja seda, et oleks võimalus tal oma lähedastega hüvasti jätta ja need lähedased võiksid olla tema juures, kui ta ise seda soovib ja kui lähedased seda soovivad. Kas me lõpetame halva prognoosiga haige aktiivse ravi õigeaegselt, siis samamoodi väga suur hulk meist ütleb, et me teeme seda tegelikult ainult vahete vahel. Alati vastuseid sellele küsimusele ei olnud mitte ühtegi. Et me tegelikult teeme neid otsuseid natuke liiga hilja. Kas me kaasame palliatiivravi spetsialiste? Meil ei ole tegelikult meil on väga üksikud palliatiivravi spetsialistid, et vastused sellele küsimusele on täiesti oodatavad. Enamus meist vastas mitte kunagi, sest meil lihtsalt ei ole seda võimalust. Need enamasti vastused tulid tõenäoliselt PERHist. Aga kas me arvame, et me peaksime kaasama palliatiivravi spetsialisti, siis jah, enam väga suur hulk meist arvab, et me peaksime seda tegema, et neid palliatiivravi spetsialiste on meil vaja, kui me oleme lõpetanud ära aktiivravi, et mis siis edasi selle haigega, et siis me ei lükka teda kuskile palati nurka üksinda, et täpselt, et sealt hakkab järgmine. Ma ei oska nüüd seda sõna öelda, sest me ei ole kokku leppinud, kuidas seda asja nimetada, aga kõik ei lõppe sellega ära. Ja üks viimane küsimus ja minu arust väga huvitav küsimus, et
mis anestesioloogid pidid siis mõtlema, et kui nad ise oleksid raskelt haiged ja prognoos sellele, et nende elukvaliteet sellest raskest haigust paranemise tagajärjel on siis neid rahuldav, et mida nemad siis sooviksid. Siis vaadake seda viimast rida, et siin peab ravima täies mahus vaatamatel halvale prognoosile mitte ühtegi vastust. Me tegelikult ise ei taha, et meid sellises mahus intensiivravis ravitakse, kui me teame, et see ei lõppe meie jaoks mingisuguse hea prognoosiga. Väga suur hulk meist ütles, et kui aktiivravi on lõpetatud, siis nad tahavad täpselt seda sama sooja, mugavust, et valus ei oleks ja lähedas enda ümber. Ja sama, et neid vedelikravi ja hapnikravi ja toitmist me tegelikult ei soovi ka endale, et sama, et me veel ei julge teha teistele seda, mis me tahaksime, et meile tehtaks, et me natuke liiga palju veel neid nii-öelda ravime edasi, kuigi me oleme nagu selle aktiivravi otsustanud ära lõpetada. Ja väga huvitavad on need kaks ülemist vastust. Meie hulgas on päris palju neid, kes kas ei ole sellele mõelnud või ei taha sellele mõelda. Ma arvan, et nendele sellele küsimus, miks see nii on, vastab järgmises loengus Nathan Hamer, et kui me ise ka kardame surma ja me ei julge sellest mõelda, me ei julge sellest rääkida, et siis on täitsa eeldatav, et ka patsiendid ei julge sellele mõelda. Aga nii nagu ma arvan samamoodi, et suremine ja surm on elu üks täiesti loomulik osa ja nii nagu me räägime sünnist, siis täpselt samamoodi me peaksime rääkima surmast oma patsientidega, oma lähedastega ja see ei tähenda seda, et me peaksime ju sellest kogu aeg ja igapäev rääkima, aga lihtsalt leppida kokku mingisugused asjad, et oleks teada teie mõtted, teie arusaamised ja teie haigete mõtted ja arusaamised asjast. Ja minu viimane slaid, et kus on kaks päris ilusat lauset, et hullem kui surm on piinarikas suremine ja väärikas surm väärika elu järgi. Aitäh! Aitäh, Kerli! Ma ütleks mõned kommentaarid siit kohe veel juurde esiteks oma praktilisest elust. Meie meeskonnas on suurepärane hingehoidja Katrin Aaslav Teppandi, kes alles hiljuti jagas ühte kogemust, kus tal tuli lepitada 93-aastast arsti mõttega, et ta hakkab peagi surema. Ja kolleeg oli öelnud väga selgelt, et ma pole iial selle peale tulnud, et mina ka suren 93-aastaselt. Nii et see on üks see koht, mis nendele protsentidele siin võibolla elu annab. Ja tõesti neid rahvusvahelisi uuringuid on ka, kus on öeldud, et intensiivraviarstidest 99% ei soovi surra mitte mingil juhul intensiivravis. Ja arstidest ei soovi haiglas surra umbes 90%, kui üldpopulatsioonis tuuakse välja, et 75% eelistaksid surra kodus, siis arstidest 90% eelistaksid surra kodus, et siin protsentide väike jätk. Nii, ja meie järgmine lektor, härra Nathan Hamer. Nüüd jällegi oma väike emotsionaalne sissejuhatus järgmisele lektorile. Härra Nathani üheks ilmselt missiooniks on ette valmistada Eestis professionaalseid hingehoidjaid ja kutsuda, üldse kunagi siis sai kutsutud ellu see amet ja loodame, et tekib varsti ka sotsiaalministeeriumi juures kaplanaat, meditsiinikaplanaat, et nad saaksid täieõiguslikeks meie kolleegideks. Ja see emotsionaalne pool oleks selline, kui härra Nathan käis meie keskust 1,5 aastat tagasi koolitamas,
meil oli väga tore päevane koolitus, siis me kolleegiga arutasime päeva lõpus, et hingehoidja ja mitte kordagi päeva jooksul ei öelnud ta sõna Jumal. Ma loodan, et see ei ole. Aga see pani selles mõttes, miks ma seda tahan öelda, sest et ikkagi väga paljud kolleegid, kui sa ütled, et aga järsku kutsuks patsiendi juurde hingehoidja, siis läheb meil nägu siukeseks, et no nii, nüüd tuleb üks tegelane, kellel ühes käes on rist ja teises käes on piibel ja läheb ajupesuks. Siis meie kogemuskeskusest ütleb küll nii, et meil on kujunenud hingehoidjad palju nõutumaks ja populaarsemaks hetkel kui psühholoogid. Ja teine emotsionaalne nüants on see, et kui siis PERH-is pärast kuuldi, et meil oli päevane koolitus koos Nathan Hameriga, siis mu käest küsiti, kuidas sul see õnnestus korraldada? Nii et jällegi suurepärane võimalus ja tere tulemast, härra Nathan. Tere, kas mind on kuulda? Et nüüd enem juhtus minuga see, nagu Tootsiga juhtus ühest tuntud Eesti filmis, et vara veel. Et ei juhtuks see, et nüüd on hilja, et ma tahaks teada saada, mis kell ma pean lõpetama. 30. Pool tundi siis. Okei, okay, selge. Ja kella ma pean siit ise vaatama, kuskil ma ei näe kella. Aga teatri laval, see viib mind mõttele, et mulle meeldib teater, kus mitte mea ei vaata lihtsalt niimoodi tuima pilguga seda, mis siin toimub siin laval, vaid ma kuidagi saan osa sellest. Ja mõtlesin, et äkki korraks teile üks selline küsimus alustuseks ja osa saamiseks, et kui te mõtlete, kui oleme rääkinud või mõelnud sellest, et kardetakse surma, et mis võiks olla selle põhjuseks, kui kardetakse surma? Et pidage üks minut aega nõu naabriga, kuidas sellega siis on? Ja siis räägin mina, mis mina sellest arvan on. Aga te ka nagu algul mõtlete ennast soojaks, et üks hetk pidage kõrval nõu. Ma siin vaatan, mis ma siis teile siia pildiks ette panen seni kaua. No nii, mõne mõtte saite vahetada, et ma nüüd jätkan siit. Eks te siis saate vaadata, kas teie mõtted läksid kokku sellega, mida mina räägin. Ja kindlasti on igal ühel oma arusaamine sellest ja ma usun, et selles igal ühel selle oma praktika järgi on tõenäoliselt ka õigus. Ehk need põhjuseid ongi tegelikult päris palju. Ja võibolla kui natuke niimoodi vaadata tagasi niimoodi kaugemasse ajalukku, siis kindlasti on olnud aegu, kus surma teema on olnud ka ühiskonnas kuidagi keerulisem teema ja sellest võibolla väga palju ei ole tahetud mõelda. Aga üldiselt teame me rohkem ikkagi inimajaloost selliseid perioode, kus surma teema on olnud pigem aktuaalne ja pigem sellele on mõteldud. Ja võiksime ütelda, et 20. sajand on selles olulise muudatuse toonud kaasa. Noh, tõenäoliselt tegelikult siiski juba ka 19. sajandi teises pooles, kus ikkagi meditsiin hakkas pisutasa arenema, et see on üks asja pool, mis on kindlasti mõjutanud teadusareng ja meditsiinivõimaluste teada saamine, mis tekitas korraga sellise mõtte, et äkki tõepoolest on see elu eliksiir meil ka täitsa kätte saadav, kui me hästi pingutame. Aga ma arvan, et olulisema kaaluga selles, et me täna mõtleme siin, et see võib olla meile keeruline mõelda surmast, on teise maailma sõja mõjud. Ja ma arvan, et see on üsna tõsine teema, et see
mida teine maailm kaasa tõi, teine maailmasõda kaasa tõi, loomulikult ka mingil määral esimene maailmasõda, aga just eriti teine maailmasõda oma sellise halastamatu surma külvamisega, kus kellelegi armu ei antud, et kui ennem olid lahinguid peetud lahinguväljal sõdurite vahel, siis seal oli iga inimene lahinguväljal ja võis surra kaitsetuna ja surm sai hoopis teise tähenduse ja ellujäämine sai hoopis teise tähenduse. Ja ma arvan, et kuna meie oleme siin nüüd sellest sündmusest ja see tegelikult teise maailmasõja järgselt ka ikkagi väga olulisel määral mõjutas ka meie elu see, mis sündis 40. lõpus 50. kui paljud pidid kodust lahkuma ja sellega kaasnes ka surm. Ehk et selles mõttes see surma tähendus on saanud meile enam, see ei ole kodune, see ei ole selline lihtne ja tavaline teema, et see on elu alguse kõrval teine tähtis sündmus, vaid see on pigem traagiline, see on traumaatiline, see on hirmutav ja selles on midagi, selles ei ole midagi ilusat, pigem on see kole. Ja mina olen üsna veendunud, et see mõju kestab tänaseni ja ei ole veel päriselt mööda läinud. Aga siiski võin nii-öelda isikliku statistika põhjal ütelda, et surma teema on viimase kümnendi jooksul palju rohkem esile tõusnud, kui see oli natuke varem. Ehk olles ise umbes ligi, jah, kahe aasta pärast saab 30 aastat töötanud, ei aasta pärast, ingehoidjana, siis võin selle oma isikliku statistika põhjal öelda, et tõesti nii palju selle teema nii-öelda esitlemist ja küsimist ei ole mul olnud kõige varasema praktika jooksul. Nii et tõenäoliselt on midagi muutumas. Aga nüüd muidugi natuke võiks siis veel mõelda, ma kõiki neid pilte ei näita siin, aga võib-olla mõelda selle peale, et mis siis selle suremise juures nii hirmutavat võiks olla. Ja siin on üks mees arvanud, et esiteks just see suremise protsessi juures on oluline hirm selle kannatuse ees, siis hirm selle ees, mis tuleb hiljem, ja hirm olemasolu lakkamise ees. Ehk siis ma palusin endale siia ka natukene võimaluse pilti joonistada ja kui me kujutame ette nii-öelda ajagraafikut sünnist surmani, no siia võime natuke midagi ette ka panna, et siis selle vahele jääb päris palju ja kui nüüd kujutada ette, et keegi saab oma võimalikust surmast teada siin kuskil elu joone peal, siis kui surmahirmust nüüd siit hakata rääkima sellest hetkest alates, siis puudutab see väga mitut tahku. Kõigepealt ja ma arvan, üks suuremaid teemasid on see, ehk siis mis saab selle aja jooksul siit kuni surmani. Millised muutused toob kaasa see minu haigus? Mida see minule tähendab minu füüsilises plaanis? Mida see tähendab minule kui inimesele? Kes ma siis olen ja mis ma väärt olen? Mida see tähendab minule kui suhte partnerile, ehk siis teistele, minu suhetele teiste inimestega, kes minu ümber on? Ja siin on mitmeid tasandid. Ehk siis võiksime panna siia alla ühe teise pildi, et kui me kujutame ette inimest, noh, võib-olla on mind keegi näinud seda pilti ka joonistamas, siis nagu võiksime kujutada sellist sibula koorimist ette.
kiht kihilt vaatame seda inimest ja alustame sellisest pealmisest kihist, sellest füüsilisest maailmast, mida me näeme, kirjeldame, vaatame üksteisele otsa, me tunneme üksteist ära ja nii edasi. Siin järgmine kiht siin all on see, mis puudutab meid, meie suhteid, meie rolle, meie positsioone. Ehk me oleme ka seal juures siis suhtes sotsiaalsed inimesed. On ju. Ja kui me nüüd siit seda kihti edasi vaatame, siis tuleb siit meie psüühiline maailm välja, ehk meie elukogemused, sündmused, lood, mis on kujundanud paljus meid ja meie arusaamu ja ka meie reaktsioone, meie reaktsiooni valmidust ühele või teisele olukorrale. Ja kõige selle tuumaks on see kõige sügavam kiht, on see meie väärtusmaailm, meie eksistentsiaalne tasand meist, ehk see, mida me mõtleme, usume, kuidas me asjadest aru saame, ja see määrab väga paljus ära ka hinnangud, hoiakud, arusaamad, reaktsioonid täpselt samamoodi. Kui Katrin siin ennem ütles, et kultuur või religioon mõjutab kultuuri, siis tõsi on see nii ühte kui teistpidi, ehk siis tegelikult ei saa ühte ilma teiseta vaadata. Pole kunagi olnud kultuuri ilma religioonita ja religiooni ilma kultuurita, et need on koos alati eksisteerinud. Et selles mõttes sellises holistlikus vaates on üsna selge, et inimene lisaks sellele, et ta on füüsiline, et ta on sotsiaalne, et ta on psüühiline olend, on ta ka religioosne olend või spirituaalne olend, kuidas siis keegi kirjeldab või ka eksistentsiaalne. Noh, neil on natukene erinevad rõhuasetused ja võib-olla arusaamad, aga tõsi, hästi palju määrab ära sellest, kuidas moodi inimene ennast tajub ja kuidas ta millelegi reageerib, see, kuidas tema maailm tema mõtteid suunab või kuidas tema arusaamad ja väärtused tema mõtteid suunavad. Ja see on väga suur alus ja baas meile. Ehk siis väga palju, noh, kas või räägime siin inimväärikusest kui inimõigusest, siis sellest, mis asi on väärikus, aru saamiseks on meil vaja pöörduda tegelikult inimese usu poole. Ehk siis kuidas ta saab aru sellest, mida see väärikus endas sisaldab. Ja no, selles mõttes tõepoolest, et see, mis moodi me mõtleme ja usume, see ei tähenda alati, et me käime kirikus ja usume Jumalat, vaid noh, piisab ka, kui keegi sülitab kolm korda üle õla, on ka usklik inimene. Samamoodi inimene, kes ütleb, et kaks ilma kolmandat ta jää, on samamoodi usklik inimene. Et selles mõttes me alati ei võib-olla ei mõtle selle peale, mida see kõik tähendab, et me usume. Aga ometi see määrab väga paljus meie valikuid. Ja nüüd tuleme siia selle juurde, et kui me räägime sellest ajast siin kuni surma nii, on täpselt samamoodi seotud selle arusaamaga, kui ma räägin enda väärtusest või enda olemasolu õigustusest. Ehk siis kui paljud inimesed mulle öelnud, mis must enam kasu on. Ehk siis minu väärtus seisneb selles, et ma olen tubli, terve, jaksan tööd teha, ma ei tea, jaksan panustada ühiskonda, olla nii-öelda väärt liige. Ja ma arvan, et ega siin tänane ühiskond meilt väga jõuliselt ka ootab just nimelt sellist olemist. Et see on nagu rõhutatult esindatud tugevasti. Ja kui te vaatate, kas või näiteks telereklaame või kuulete raadiost reklaame, et kui palju on üldse reklaame, kus kasutatakse nii-öelda vanemaid, eakamaid inimesi. On küll, aga mida seal näidatakse? Seal määrid natuke kreemi peale ja juba tantsid nagu noor on ju, jah. Et ja muud sellised, võtad mingi tableti sisse ja ongi kõik juba hästi, nii nagu 30 või 40 või 50 aastat tagasi. Ehk et see ideaal on pöörata nii-öelda aega tagasi, ideaal on olla tubli, terve, füüsiliselt aktiivne ja selline väsinud, aeglasem, aga maailma mõistev ja sügavalt tunnetav inimene, sellest ei räägi keegi. Ja tegelikult eaga tuleb just juurde seda paindlikust ja seda ressurssi, mille peale mõnes mõttes ühiskond võiks tegelikult väga tõsiselt toetuda. Ja millest mulle tundub, et nii mõnigi kord ka meie ümber jääb puudu. Me oleme küll vägevad kaklema, aga mitte vägevad mõtlema. Aga võiks olla nii ühte kui teist. Aga enne mõtelda, siis võiks kaklema hakata.
ehk siis tuleks see pigem vaidlusena välja ja see oleks juba hoopis teine asi. Nii, aga et kui nüüd surmahirmust rääkida, siis tõesti, ma arvan, et üks suur osa ka eutanaasia küsimusest on püsti selle tõttu, et kardetakse seda aega, mis viib kuni surmani. Ja see tähendab tõesti hirmu oma füüsilise jõudluse vähenemise eest, oma mitte kõlbamise tõttu, tõrjutud saamise pärast või teistele koormaks vaevaks olemise hirm, et ma jään kuidagi tõsta, hoolitseda, kasida ja nii edasi, mis on ka seotud väga palju piinlikkustundega või häbiga. Ehk ma ei ole enam väärt, et mind võetakse vastu. Ja vahetevahel isegi ma ei tea, kas ma olen väärt või ei tea, olen, aga ma kardan, et äkki ei võeta. Ja see on juba sama hea kui surnud olemine. Sest kui mind tõrjutakse välja või tõugatakse välja sellest minu jaoks tähtsast ja armsaks saanud keskkonnast või nende armsate inimeste poolt, kui nende käitumine minu suhtes näiteks peaks muutuma ja ma ei kõlba nendele enam, siis mind nagu ei olegi enam olemas. Ja see hirm võib nii mõndagi inimest tõsiselt saata. Loomulikult on hirm ka valude ees ja kõigi nende füüsiliste vaevuste ees ja kannatuse liiga pikalt kestmise ees. Et jälle nüüd sellise isikliku statistikaga ja olen siin mõne hingehoidjaga veel arutanud, te võite ka oma vahel võelda selle üle võib-olla, kellel on surijatega kokku puutud, et kuidas teie tunne on. Aga täiesti selline subjektiivne tunne, et inimesed, kes aksepteerivad oma surma ära, ehk nad võtavad selle vastu, mis on ja mis on reaalsus, lepivad sellega ja lepivad ka oma eluga, surevad ilma vaevadeta. Või nende vaevad ei kesta pikalt, see lõpeb üsna peatselt, nii-öelda loomulikul viisil. Ja inimesed, kellel on raskuse selle aksepteerimisega oma elu, ja oma surma aksepteerimisega. Kui midagi on elus klaarimata, jäänud mingid pinged, konfliktid, mingid asjad on leppimata, mingid asjad on lõpuni tegemata ja ei suuda leppida sellega, et see on lõpuni tegemata ja nii edasi, siis ei saa elust ära. Ja siis käib see venitamine lõputult ja lõputult. Ja seda mitte aksepteerimist muidugi esineb ka siis paljudel puhkudel, mitte siis selle surija enda poolt, vaid tema lähedaste poolt on ju, et võib-olla see surija ise enam ei saa nagu sõna öelda sinna juurde, aga lähedased on need, kes ei aksepteeri ära. Ja siin on küsimus tihti peale selles, ehk surmahirm puudutab tegelikult sellisel juhul seda aega ja kogu elatud elu. See on see üks osa sellest, et me ei aksepteeri ära, suuda leppida sellega, milline on minu elu olnud. Ja teine koht, millega seoses see tuleb mängu, mis minu elu on olnud, on see, mida ma mõtlen surma järgselt. Ehk siis siit vaade peegeldub nii-öelda tervikule elule tagasi. Ehk kuidas mina usun, mis on pärast surma? Kui pärast surma ei ole mitte midagi, siis saab eriti tähtsaks kogu elatud elu. Sest see peab olema siis peaaegu, no praktiselt ikkagi täiuslik. Sest muidu on väga raske elada, aksepteerida seda aega ära, mida ma olen elanud. Noh, midagi jääb ikka, mis jääb krippeldama, mis jääb häirima ja nii edasi. Kui nüüd pilt on sellest, et pärast surma on ka midagi, siis sõltub, mida me sellest mõtleme, mis seal pärast surma on. Kas see pärast surma olev on meie jaoks see koht ja keskkond, kus meid ka aksepteeritakse või see on see keskkond, kus meid karistatakse või on see keskkond, kus meid pannakse proovile uut moodi, siis sellest sõltub ka väga palju, mis moodi mina hindan oma elu. Ja tõsi, raskusi on neil inimestel, kes kujutavad seda, et mis pärast tuleb, on kohutav karistus. Ja selle tõttu, kuna
ütleme, sellisest kristlikust sisust on tihti peale natuke ekslikult aru saadud, siis on toodud sealt esile just see karistuse pool ja aru saamata tegelikult, et noh, tegelikult see võiks joonistada siia siis sellise kolmnurga, noh, lihtsalt kristliku arusaama järgi on nagu kolm elli, loodud, langenud ja lunastatud, ehk need peavad kõik tasakaalus olema. Ja kui üks on kusagil eriti rõhutunud, siis on asjad tegelikult paigast ära, et siis on arusaamine vildakas. Nii et miks ma sellest räägin? Paratamatult, nagu enne juttu oli, kultuur ja religioon on tihedasti seotud. Ja meie oma kultuuris paratamatult käime neid radupidi, mida religioon meile ka on omal moel ette andnud. Ja siin tuleb tõepoolest tunnistada, et neid tõlgendusvõimalusi on olnud väga mitmeid ja tõlgendusviise on väga mitmeid olnud, mis on tekitanud tihti peale probleeme. Ja pean tõsiselt tunnistama, et aegajalt mina ka oma töös pean tasakaalustama seda nihkesse läinud maailma mudelit selleks, et inimene suudaks ära aksepteerida oma maailma sellisena, et sellele oleks võimalik niimoodi aksepteerivalt vaadata, et ta saaks surra, et ta saaks lahti lasta sellest elust ja võtta vastu selle, noh, ütleme siis puhkuse, mis tal on, milleks tal juba on aeg. Muidugi üks omaette teema on ka surmahirmuga seoses see, kindlasti see suremine ise, et see on selline noh, suremise hetk või see on selline keeruline asi, mida ka mõni inimene tihti peale kardab just seda, kas see on valus või see on liiga ängistav või ja tõesti vaheta vahel on see päris, ma mõtlen just noorte, kuna ma olin emotoloogiaga seotud varasematel aegadel, siis just nende noorte inimeste surma juures olemine on kuidagi, noh, neil puudub veel see iseseisev selline noh, küpsus, mis võimaldaks tegelikult mõtestada endale võib-olla ka seda elatud elu ja niisugusel moel vaadata sellele aksepteerival moel tagasi, seales algab. Väiksemal lapsel mulle tundub, on kuidagi lihtsam aksepteerida neid protsesse, et tal on see kuidagi need üleminekud piiridest oluliselt kergemad, aga just sellises murdejaas kipub olema see kuidagi keeruline. Ja just see äng, see, et mina suren, see on niisugune paaniline tunne, et see on hästi raske ka aega, tõesti. Ja kui seda hakkate ette kujutama juba väga varakult, noh, niimoodi, et peel ei ole asi väga käes, aga see paaniline tunne, siis see võib tekitada ka päris raske sellise olemise. Ja kui seda maha võtta ei oska või kui seda nagu rahustada ära ei oska, et siis on päris keeruline olla. Aga jälle, võimalus oleks seda õpetada kõrval olevatele inimestele, perekondadele, kes peavad olema kõrval ja aidata neil olla seal kõrval. Et see on ka päris raske, kui perekonnad ei julge või perekonnaliikmed ei julge ja ei suuda olla kõrval. Et see üksindus on kindlasti üks asi, nagu mulle üks 18-aastane tüdruk või õigemini tegelikult, siis ta rääkis mulle seda pikalt, et ta ei tahaks üksi surra. Ja siis, kui me tema elu viimasel päeval istusime tema voodi juures ja ema oli seal, ema tahtis kogu ära minna. Ta noh, kartis seda olukorda kuidagi, ta tajus ilmselt seda, kuigi see ei olnud nii selge, aga ja siis see tüdruk sai nagu lõpuks välja öeldud emale, et ma tahan, et sa oleksid minuga koos, kuni ma suren või surmani, et ma kardan üksi surra. Ja see oli hästi oluline selle ema jaoks. Ema jäi. Ema pärast oli väga tänulikult, et tal oli see võimalus olnud ja et tekis see olukord, kus tütar suutis talle selle välja öelda ja et tema suutis selle ära kuulda. Et selleks pidi päris palju eeltööd tegema või jõudu rakendama, et see õnnestuks ja julgustama mõlemat poolt mõnes mõttes jääma selle olulise sõnumise kuulamise hetkeks kohale ja ütelda see välja. Aga et see on see, et tegelikult me päriselt ka vajame surmahirmuga seoses toetust ja me vajame päriselt ka nendel hetkedel abi nii see surija kui ka tema lähedased. Ja me võime öelda küll, et noh, näed, ei nemad ei aksepteeri ära või nad ei suuda leppida sellega, aga see ongi töö,
selleks tuleb ka teha tööd, et nad seda lepiksid või sellega lepiksid ja selleks valmis oleksid. Ja ma arvan, et see on nüüd üks asi, mis meil küll nagu meditsiinis ilmselt oleks vaja arendada. Ja kui siin rääkida palliatiivravi arendamisest, siis loomulikult on see üks pool, mis oluliselt peaks muutuma, et on just nimelt tähelepanu fookus ka sellele, et tegeletakse perekondadega, nende toetamisega just selles võtmes, et mida tähendab see suremine, mis moodi lahendada neid hirme ja kuidas lahendada neid küsimusi, mis mul surma ees on. Ma võib-olla viskan siin korraks veel ette selle, et üks suur probleem on tõepoolest, et see tegelikult see kõik on ju tundmatu, kuhu me liigume. On ju. Ja et just seda tundmatust vähendada, saab näiteks rääkida ühtpidi neist muutustest, mis tuleb, aga sellest ka, mis jääb muutumatuna. Ja näiteks kas või inimestel on hästi oluline teadmine see, et muutumatuks jääb see, et minu lähedased tulevad ikka minu juurde, kuigi ma olen hädine ja vilets. Või muutumatuks jääb see, et minu lähedastel on soov minuga koos olla. Ja muide, kui me räägime lootusest, tihtipeale lootuse puhul kuidagi, noh, surja puhul tekib see tunne, et no nüüd enam ei ole lootust, no siis räägitakse seda päevkorraga juttu, on ju, et noh, et vaatame päevkorraga, vaatame veel üks päev ja nii edasi. No ütleme, inimesed, kes on surjad, ütlevad, et mul on kõrini sellest päevkorraga jutust, ma ei taha kuulda, ma ei viitsi alustada iga päev otsast pihta jälle elu üles ehitamist, nagu surra üks päev, see, mis teil siin oli, on ju. Et mul on tõesti, ma olen väsinud sellest jutust, et ärge tulge mulle ainult seda juttu rääkima, et päevkorraga, on ju. Ja et päevkorraga tõesti suudavad emad seal laste intensiivis, kes on just sünnitanud, ootavad oma enneaegselt sündinud laste nii-öelda kosumist, seal kõlvab küll see päevkorraga jutt, aga ei sobi vähihaigetele, kes võtavad oma eluotsi kokku. Et siin on vaja teist lootust ja minu meelest võt nüüd lootuse poole pöördudes peame vaatama seda pilti. Ehk et lootus ei saa olla ainult füüsiliselt, vaatame, äkki homme on parem. On ju. Äkki see ravi aitab või äkki sellest rohust on abi või see leevendab. Et kui me räägime ainult füüsilisest vaatenurgast sellest, siis sellest on vähe lootuse loomiseks. Kindlasti väga tähtsal kohal on suhted ja kui neid hästi ei ole, siis tuleks neid parandada. Tuleks panustada sellesse, et need suhted saaksid teissugused olema. Mina pereterapeudina ütlen, et see on kõik võimalik. Ma tegelen sellega ka tõesti oma igapäevases töös, et suhete parandamine või suhete toetust või abi vajavad inimesed väga palju. Ja tegelikult sellega tuleks tegeleda, see on meie lootuse üks alustaladest. Siit edasi, lootus on meie elulugu. Meie lood ja kogemused kannavad meid ja need on midagi, mida on teha näiteks inimesel, kes enam voodist ei tõuse. Tal on võimalus rääkida lugusid oma elust ja anda edasi õpetusi järgmistele põlvedele, mida muidu Tallatares tehti ju videviku tunnil väga normaalselt, tavaline oli see, jagati oma lugusid. Ja niimoodi võiski rahulikult surra, ma olen lood ära rääkinud, aga nüüd on lood rääkimata. Viimane aeg oleks seal voodi kõrval hakata neid lugusid rääkima ja mitte rassida tööd teha, vaid istutagi rahulikult ja oodata ja kuulata neid lugusid. Ja loomulikult lootus on väga palju ka selles tuumas. Ehk siis mida me mõtleme ja kuidas moodi me asjadest aru saame, mis meie jaoks on selles maailmas nii-öelda seda kandvat või lootusrikast. Nüüd lähen veel siin tagasi, kui räägime surijast mõne sõna abist, mis aitab. Kindlasti info jagamine ja nii palju kui selles kitsas raamistikus võimalik on ka valikute võimalus esile toomine. Et tal on valikuid, mitte ei ole ainult üks valik. Siis loomulikult neid soove tuleks kuulda, mis on tema soovid ja kuulata. No see, millest Katrin tegelikult ennem ka ju rääkiski. Ja hirmude vähendamiseks on palju võimalusi. Rääkida protsessidest, rääkida teadmistest, mis on. Loomulikult on ka mõned asjad, mis hirmu ilmselt suurendavad, aga ka selle juures saab tegeleda siis, et mis inimest antud hetkel hirmutab, et seda hirmu vähendada, kui on faktid, mis hirmutavad, siis saab neist rääkida. Nagu ma siin alles mõni päev tagasi ühe isaga, kes kartis oma naise pärast või ühe mehega, kes oli just isaks saanud, kartis oma naise pärast, just nimelt rääkisime sellest, mis tema hirmud on. Ja kui ta sai need ära vaadata, siis võis ta need kõrvale panna ja küsida, aga kuidas praegu on? Praegu on nii. Mul on küll see hirm, ma tean, mis võib juhtuda, aga praegu on teistmoodi.
ja see annab ka mulle mingil hetkel lootuse. Võrdlus hirmu ja hetke vahel, mis on praegu. Kuigi see võib iga hetk muutuda, aga sellel hetkel ma saan panna selle lihtsalt kõrvale, ma ei pea tegelema selle hirmuga. Ma võin puhata lihtsalt ja vaadata, mis saab. See küll natuke tundub ka see päev korraga, aga seal on just see, et me oleme hirmust rääkinud. Ja sellega, kui on miski vaadeldav, siis me saame sellega kõrvale panna. Siis paratamatult selline terviklikkus, et inimene ei ole ainult patsient, ei ole ta haigus, vaid ta on tõesti inimene, kellel on oma nägu, omad väärtused, oma maailm. Ja loomulikult on selge, et kõik keegi, mis tegelikult surra ei taha, aga just, et see oleks selline terve ja mõistlik surematuse soov, et see on see soov, aga seal on nagu teised pooled ka. Nii, aga ma pean nüüd oma jutu lõpetama, ma saan aru korra kohe, et ma võtaks siit välja, et tegelikult see mõte sellest, et kui me suudame surma vaadata sellise loova sündmusena, siis see on hoopis teine asi mõelda surmast, kui see, et me mõtleme sellest kui hävingust, kui kaotusest, kui millestki, mis on väga traagiline ja lootusetu. Nii et võib-olla me saame ükskord terveks ka sellest teise maailma valust. Tänan teid. Nüüd on kuulda, jah. Suur tänu. Ja nagu alguses sai ka räägitud, et härra Naatanile tuleks oma küsimused ja mõtted praegu kohe käia välja. Ma sain aru, et ja. On kiire ära minekuga. Paraku küll, jah. Ja mul täna patsiendid haiglas ootavad. Sellise kommentaari, et doktor Tiina Tamm saats mulle aasta tagasi sellise Inglisma NHS-i, see on siis nagu põhimõtteliselt teatud mõttes nagu meie sotsiaalministeeriumi sellise üleskutse vabatahtlikele olemaks surijate juures. Et kujutate ette sellisel riiklikul tasemel, ma ikka tükka aega vaatasin seda meili ja mõtlesin, et see üksi suremise teema on tõstetud riiklikule tasandile ja tähtsustatud, et kui tal ei ole seda kedagi, kes seal kõrval oleks, siis otsitakse selleks vabatahtlikke, et mitte surra üksi. Aga palun, kas on küsimusi? Kommentaare? Jah. Jah, Eige Viigi Maaberg, hematoloogiat. Mul tekis selline mõte seoses sellega, et kus surrakse, kodus või haiglas. Et see, miks haiglas surrakse, on vahel ka see, et lähedased ei julge kodus olla sellepärast, et nad arvavad, et siis nad näitavad oma hoolimatust. Nous. Ja selles vajavad lähedased toetust, et julgustada neid, eriti kui on selliste krooniliste haigetega tegemist. Et see on okei. Okay. Jah. Et nad saavad selle, kui nad, no kui haige seisund on selline, et ta saabki kodus hakkama, siis see võib kodus juhtuda. Ja need lähedased vajavad ka pärast surma seda lauset, et te olete olnud väga tubli, te olete olnud hea tugi, et nemad elavad edasi selle teadmisega, et nad on, noh, et nad leinas hakkama saada. Jah, ja minu mõelest, ma olen väga nõus ja ma absoluutselt olen seda meelt ja ma saan aru ka, et hematoloogid tihti peale teevad seda, et nad kohtuvad ka näiteks lastega, vähemalt on ju pärast, ka laste vanematega, kui lapsed on surnud, et seal see suhe mingil määral jätkub. Ja ma arvan, et see on oluline, et kui inimene on surnud, siis päriselt ei lõppe veel meditsiin. On ju, et või sellel meditsiinil on veel midagi anda. Et ma olen väga nõus selle mõttega. Et seda julgustamise neid tasandeid on väga mitmeid, mida tasuks tegelikult mõelda. Mina näen ikkagi, et patsient on kogu perekonnaga haiglas, kuigi ta ei pruugi füüsiliselt selle kohal olla, aga see mõte peaks olema minu mõelest. Et me ei saa kunagi patsienti lahutada tema perekonnast, vaid see on kogu aeg koos meid nemaga kaas. Nii. Aga hea küll, täna. Meil läks nüüd natukene see päevaplaan nihkesse, aga teeme siiski ühe väikese 15-minutilise sabasirutuse. Ja siis jääb meil lihtsalt hiljem natukene diskussioonist aega vähemaks.
Thank you.
praegu. Oh. Nii, läheme siis edasi. Eelpoolkõnelejad on ka juba nii mõnigi kord ära maininud õdede osa tähtsust palliatiivses ravis ja ega ta paljuski mujal maailmas toetub just õdedele, sest õde on see, kes on haige juures kõige pikemalt, kõige kauem. Õde on see, kellelt haige julgeb tihti paremini küsida kui arsti käest. Arst on see, kes tuleb korra, midagi ütleb ja juba paistab tema valge kitlisaba ja ei ole aega ega tihti sagelega siis seda hingejõudu ja oskust neid jutte rääkida ja küsimustele vastata. Meie Põhja-Eesti Regionaalhaige palliatiivravikeskus on siis nüüd 1. jaanuarist 2017 tegutsemas ja suurepärane võimalus ongi täna tutvustada ühte meie meeskonna õde, Karin Härma, kes lisaks oma pikale või suurele õekogemusele on ka omandanud hingehoidja ameti, nii et nii kui öeldakse, tema näol on meil tabatud kaks kärbest ühe hoobiga. Ja see emotsionaalne pool, minu oma emotsionaalne kommentaar on see, et ma ise isiklikult olen väga õnnelik oma meeskonna üle, sest et väga harva, kui sul on meeskond, kellega sa hingad nii ühes rütmis ja mõtled nii ühes suunas ja kõik su aur, isegi kui õhtul lähed ja oled niigu tühjaks pigistatud sidrun, ei taha kodustega kellegagi rääkida, aga sinna tööle on hea minna, sest meeskond on hea ja me teine teist väga hästi toetame ja selle töö tegemisel, nii nagu ka üldse meditsiinis igasuguse abistava töö tegemisel, on nii tohutult oluline see meeskond ja see teine teise tugi. Nii et au ja kiitus ja Karin, palun. Palju mul aega on, mis kell on? Nii, tere päevast kõigile. Mul paluti see mikrofon panna, muidu ma ei pidada paistma siit selle puldi tagant välja. Minu nimi on Karin Härm ja mina olen siis see palliatiivraviõde nõustaja 2 aastat nüüd ja natuke peale. Kui ma oma bossi ettepanek olin sunnitud vastu võtma, sest ülemused teevad teadega ettepanekuid, millest on raske loobuda, keelduda. Ja siis ma leidsin sellise suurepärase slaidi, millega ma praegu oma ettekannet siin hetkel illustreerin ja mulle tundub, et see Eesti tervishoid praegu ongi kogu see kenadest pusletükkidest kokku pandud pilt ja see üks tükikene, mida me nüüd siis kõik kogu oma meeskonnaga kaasa arvatud muidugi need, kes meil otsustavad, kellele me üritame mõju avaldada ja eeskuju anda, et me siis oma seltskonnaga püüame seda ühte pusletükki sinna tühja auku nihutada. See oleks siis palliatiivravi ja siis oleks see meie tervishoiu mõnes mõttes ka sotsiaalsüsteem terviklikum ja pilt terviklikum. Töö on meil kollektiivne, mina olen üleval natuke suuremalt, seda tegin uhkusest ja ülbusest, kuna mina seda siin ette kannan, aga kokku panime selle ettekande siis minu head kolleegid Katre Tamm ja Poliina Pielusova. Poliina on meil valuõde, käib kõige rohkem osakonnas, konsultatsioonidel on arsti käepikendus ja vahest ka suuvooder. Ja siis meie kogemused, mida me nüüd 2 aastaga oleme siis tähele pannud ja siin pisikene ülevaade sellest, millest siis minu ettekandes juttu tuleb. Natukene statistikat, korralikus ettekandes peab ikka mõni tabel olema. Siis pisut praktikat, kellega me koostööd teeme, kuidas me seda teeme kitsaskohtadest, kuna inetu on öelda, et see on kriitika, siis on viisakas, meile koolitusel räägiti, et on viisakas viidata, et on veel arenguruumi. Selle osa kirjutsin mina kokku, teistel kollektiividel palusin seda järgmist punkti, sest nad on natuke positiivsemad ilmselt kui mina ja siis visioonist. Nii, see on siis meie tööstatistika võrdluses.
näete, siin on aastat 2017, kui me alustasime aastat ja alates siis 1. jaanuarist 2017 kuni siis siiamaani, mis siis doktor Pille Sillaste ettekanne on siin meie regionaalhaiglas on traditsioon teha üksustel aasta aruanne selline kergelt showlaadne ja statistikat ka sinna hulka. Et kui vaadata siis 2018 kõige alumine rida, on need numbrid ikka päris palju tõusnud kõigi meie kolme õe lõikes. Polina võtab kõige rohkem vastu kabinetis telefonitunnina patsientide probleeme ja muresid tihtipeale on, et tal pikad järjepidevad patsientid, temal on iga tööpäev kella 9-10 telefonitund. Meie oleme kahekesi Katrega siis sellised nii nimetatud lendsalk, meid kutsutakse kohale. Vajadusel osaleme ise üritustel, konsiiliumitel näiteks või kui kutsuvad meid raviarstid ja kokku on siis vajadus kasvanud, mis tähendab ka seda, et kui info levib, siis hakatakse meie teenusele ka rohkem tähelepanu pöörama ja see vajadus tõuseb. Muidugi me võtame vastu kõikide patsientide pöördumise üle Eesti, vaatamata sellele, kus ta elab või millises haiglas ta on oma diagnoosi saanud või kus on tema keemiaravi ka hetkel jätkub, aga kui tema või tema lähedased meiega ühendust võtavad, siis me reageerime sellele ja siis me hakkame vaatama, kuidas saame meie aidata, kuidas oleks võimalik koha peal aidata. Nüüd meie kuvandist, kui me alustasime, noh, seda vikatit meil ei ole lubatud kanda, see kindlasti ei ole haiglatingimustes, on väga antisanitaarne, aga mingil määral kuvand siiski palliatiivravist siiamaani on ju olnud selline, et näete, tuleb ja tegeleb surmaga. Noh, vikati me oleme nurka visanud, kapuutsime ka enam peas, ei kanna seda või mitmeti aru saada, aga selle kahe aastaga on meil nüüd juba see hõlst ka seljast langend, ikka täitsa kena tõe riided seljas. Skelett on kuskile kadunud. Mida teeme? 3,0 ameti kohta on meil palliatiivravi õdesid osakonnas. Kõigepealt me tegeleme ambulatoorsete või statsionaarsete patsientide ja nende lähedaste vajadustega nagu te ja toimetuleku võimaluste välja selgitamisega. Praktikas tähendab see seda, et tihtipeale kutsutakse meid osakonda raviarstide poolt siis, kui on selge, et kuratiivne ravi või onkospetsiifiline ravi või üldse tervistumisele suunatud ravi on läbi, seda rohkem midagi pakkuda arstidele ei ole. Ja siis need vestlused, kas patsientiga, kas lähedastega, on vahest tõenäoliselt, mitte tõenäoliselt, aga mulle tundub, et need ongi üsna koormavad arstile selles emotsionaalses plaanis. Koormavad mitte selle halvas tähenduses, vaid see nõuab väga palju energiat ja väga hea on, kui seal juures on keegi teine veel. Aegalt olen ma kutsunud ka vestluse käigus hingehoidja juurde, kes siis jääb lõpuks veel nende lähedastega just. Viimane selline kogemus, mitte väga ammune, võib-olla mõne nädalane oli eakas patsient kardioloogia osakonnast, kelle kohta arst oli oma otsuse juba teinud, aga selle selgitamine lähedastele, patsienti abikaasale ja tütrele, me olime seal juures, mina õena seletasin, mida siis nüüd meie edasi saame teha, mis on see palliatiiv ja koduse toetusravi võimalused ja pere ka koos sai ka kaalutud, et millised on nende võimalused, et kas pakuta võendusabi või kojuminek. Et see on üks selline tahk, kus me aitame ja kus me jääme nagu siis edasi, võtame patsiendi üle, võiks öelda. Regulaarne sümptomkontroll koostöös keskuse arstidega, see tähendab seda, et kui me oleme juba patsiendi enda uviorbiiti saanud ühel või teisel viisil, siis väga tihti võetakse meiega ühendust. Muidugi me väga üritame seda rakendada järgimise pundi ehk koduõendusega koostöös ja nüüd sellest kuust rakendub meile ka siis kaks poolikud koduõde, ehk aigakassa poolt saime ühe täiskohaga koduõe koha rahastuse ja nõusoleku aigakassalt, et regionaalhaigla palliatiivravikeskusel on üks koduõde, see tähendab kaks poole kohaga koduõde.
kes siis ainult põhimõtteliselt nagu kodudes nende patsientide, eriti aga nende lähedastega tihti peale tegelevad. Et nemad on need rindejoonel olijad, kes näevad seda, mis tegelikult on siiamaani, me pidime ainult fantaasiat kasutama, võimalikult palju küsimusi esitama, et välja selgitada, mis siis, milline see pilt tegelikult võiks seal kodus olla. Tihti peale on ju hirmul ka väga suured silmad ja üsna tihti ma ka ise tundsin hinge sopis sellist, et nii väga tahaks ise näha, mis seal toimub. Selles mõttes on väga hea, et meil nüüd on koduõendus olemas ja kodudede ülesanded on siis arstikorralduste täitmine kodus vastavalt sellele, mida arst on pidanud vajalikuks, millega saaks seda situatsiooni leevendada. Väga palju on muidugi lähedastega tegelemist. Kodust hapnikravi saame pakkuda hingamisprobleemide puhul. See on natuke teistsugune kui kokihaigetele patsientidele, see on pigem kontsentraator. Alati ma ütlen kondensaator, kontsentraator, mis siis niisutab tuua õhku ja mille peale voolu saab siis reguleerida vastavalt sellele, kuidas see vajadus on. Aitame leida hooldushaiglatesse kohta, ajame see neid asju korda, korraldame saatekirju, võtame ühendust, selgitame välja, paneme järjekorda. Aga selles osas kõige probleemsem, kuna me üle haigla kõige osakondadega tegeleme, kui meile infot antakse, on muidugi emo omaette ooper. Et sealt nüüd kohe tänase 12 tunni jooksul kusagil õendusabi koha leidmine on vahepeal ikka väga kübaratrik, sellega saavad õnneks meie sotsiaaltöötajad üsna edukalt hakkama või siis kasutame oma isiklike tutvusi ja veenmisjõudu, sarmi ja muud sellist. Nii, siis perekondade ja patsiendi nõustamine, toetamine kuni vajaduse püsimisel, no õnneks on ikkagi üsna palju perekondasid, kes suudavad olla juures kuni viimase hingetõmbeni. Ainukene, mis tõesti neile väga vajalik on, ongi see julgustamine. Põhiline mure on neil see, et nad väljendavad oma rahutust ja muret just sellepärast, et nad, ehk nad teevad midagi valesti. Ma pean ausalt tunnistama, et olles töötanud Diakoonia haigla hospiits osakonnas rohkem minu mõelest kui aasta, siis isegi minul staasikal õel suri ja voodi kõrval seistes, kui ma tõesti näen, et see on nüüd viimane pooltund, noh, arvata võib, et see on viimane pooltund, siis mu silmad näevad, mu mõistus töötab ja analüüsib ja ma saan aru, mis toimub, aga kusagil ajutüve sügavuses piksatab mingi hääl, et kas see nüüd ongi kõik, äkki ma saaks veel midagi ära teha. Pole siis ime, et lähedastel kaugeltki võimsamalt selline küsimus on ja kuidagi nagu tundub nagu absurdne ja vastu võetamatu, et nüüd ta siin surebki meie juures ja me ei tee mitte midagi või et me ei saa mitte midagi teha. Selles mõttes on meil praegu väga hästi, et meil on kaks väga kogenud kodude onkopatsientides, ka väga kogenud, kes tihti peale, nagu ma nüüd olen juba tagasi sidet saanud ja me suhtleme. Kõige suurem töövahete vahel ongi mitte need õelised, õekäelised protseduurid, vaid see surnu, eriti aga tema lähedaste nõustamine, kus juures vahest see ka ei õnnestu, eriti kui patsientil on koormatud anamnees ja perekonnas on mitu meedikud. Aga see on nii tuli nali. Aga sellised kogemused on olemas. Nii koduse hapnikuravi korraldamine. Eelmisel aastal ja selle aasta alguses oli veel see üsna selline problemaatiline. Iljem ma räägin sellest, miks see meile problemaatiline oli, sest õendusfirmad ja haigekassa tõlgendasid seadust erinevalt ja patsient jäi sinna kahe tõlgenduse vahele abita. Ja samuti meditsiinilist transporti aitame korraldada. Meil on olemas tasulised firmad, aga kui näiteks patsient tuleb kodunt, uuringule, protseduurile, siis noh, jah, ega tegelikkuses muud võimalust ei ole, kui tasuline meditsiinile transport, eriti kui ta vajab raamilt raamile transporti. Vahel on selliseid patsiente, näiteks assiidi treeni
treenipaigaldamiseks, astsiidi diagnoosimiseks üldse hilisemalt treenipaigaldamiseks, siis ta oleks väga keeruline, oleks temal tavalise sõiduautoga seda teha. Mina isiklikult osalen onkokonsiiliumis torakaal onkoloogia konsiiliumis 2 korda nädalas, esmaspäeviti ja 3. päeviti regionaalhaiglas. See on üks väga selline koht, mis mulle tundub, et seal väga peab olema see jätk selles mõttes, et see protsess on intensiivne, patsient on palju, konsiilium näeb välja patsiendi jaoks üsna aukartust äratav, kõik võimalikud spetsialistid on seal koos, eelnevalt on mingi otsus juba enda keskis tehtud, aga nüüd tuleb siis patsient tihti lähedastega koos ja siis läheb, meil on nüüd, kas te teate, mis teil on? Ja nii ja noh, ei, vahel sellest teist ma saan aru, et selle taga on tegelikult mitte, et ta ei tea, vaid mingi lootuskiir, et äkki see seltskond on nüüd lõpuks midagi välja selgitanud, mis on midagi muud, mis tale algul öeldi. Nii, meil on teile pakkuda süsteemravi, olete te nõus? Ja siis seal samas mingi minuti jooksul peab patsient midagi ütlema. Ta ütleb jah, sest sõna ravi on see, millest ta kinni haarab. Ja siis, kui kõik see on möödas, aga eriti muidugi nende puhul, kellele on seal öeldaksegi, et nüüd jääb teile parim toetav ravi, siis ikkagi on see sõna ravi, mis talle meelde jäi. Ja siis pärast konsiiliumi ehk mina lähen nendega siis välja ja me räägime siis, mida see parim toetav ravi tähendab, mis võimalused on. Tihti peale kuulan ukse taga, et nii, nüüd siis saadete mind surema. Ja siis sellest lingist tuleb siis nüüd arutada edasi teemat sinna suunda, et suremisega on veel ikkagi aega. Surm ei tule nüüd kohe ja siin, aga mitte veel üle homme. Aga et anname kontaktid, võtan isegi vahel ka esimese sellise sümptomkontrolli, et minna juba siis tagasi meie arstide jutule, et nii selline ja selline, sellise diagnoosiga, sellised probleemid, et kust me nüüd siis alustada saame. Ja tihti enamasti ma lepin ka kokku, et ma võtan teiega ise ühendust näiteks järgmisel päeval, või ma olen saanud arstiga konsulteerida. Väga sageli on selgub, et ka valuravi ei ole enam efektiivne või ei olegi väga adekvaatne veel olnud. Et need on kiiresti lahendamist vajavad probleemid ja sellepärast siis olen mina alati andnud neile ka oma meie palliatiivravi, kas siis meie koordinaatori kontaktid, aga ka enda omad, oma visiitkaardi, sest meil on ju tükitöö. Tasu ei ole tükitöö, aga mida rohkem sul aasta lõpus statistikas on seal tabelis numbrid, seda uhkem tunneme on. See oli ka jälle nali. Ja valuravi korrigeerimine, valupumpadega tegelemine, valupumpasid ametlikult meil haigekassa rahastuses ei ole, aga firmad siiski juba on toonud meile päris mitmeid versioone, et eriti mugav patsiendi jaoks teatud elulõppu etapis on just nimelt see valupump, millega manustatakse lahus lihasesse naha alla. On olemas vastavad kanüülid, pump on iseenesest mehaanika põhimõttel töötav, ei patareid, ei mingit elektroonikat, meenutab kummipalli, mis oma survega siis vastavalt siis pumbad on erinevad, mitu milliliitrit tunnis, mitu milliliitrit seal mingis ajaühikus, siis rakendatakse seda ja kõige rohkem tegeleb sellega poliina, kes käib neid isegi juba osakonnas paigaldamas, kui on teada, et patsient läheb osakonnast välja, kas õendusabisse või koju ja koju läheb kodude ja kui perekonnalt tundub olema nagu selline kindlustunne, et nad julgevad selle aparaadiga koju patsiendi võtta, siis on need meie ülesandeks. Aga on ka vahel juhused, kui arstid võtavad ambulatoorselt oma patsiente vastu, siis tuleb sinna palliatiivravi arsti vastu võtule patsient ratastoolis, kes on sinna tõstetud kahe sugulase poolt. Tal on võib-olla vedeliku tasakaal niivõrd paigast ära, tal on meeletu iiveldus olnud ja siis juba arsti korraldusel paigaldame seal infusiooni, valuvaigistit, manustamine, kõik, mis arst meil korraldab. Need on siis meie sellised
Nii, ja kuidas me kokku saame siis selle rahvaga? Nii, ma juba põhimõtteliselt nagu rääkisin, et üks osa on meil konsiiliumist. Konsiiliumi osas on mul natukene muret, et kui konsiiliumid sellisel kujul, nagu nad praegu on, ära lõpetatakse, mis ühest küljest on muidugi ka võib-olla hea, et üks taat ütles välja minnes, et nagu seltsimehelik kohus, et patsienti säästa, et konsiilium teeb oma otsuse ära ja teda teavitatakse sellest. Aga kui see on üsna tõsine otsus ja see mingisugune tundmatu sõna palliatiivravi, see võib libiseda, see libiseb neil seal füüsiliselt kohal olleski kõrvade vahelt läbi ja ei tule hiljem enam meelde. Nad võivad isegi ka selle minu pisikese telefoninumbritega antud visiitkaartikese kuskile sinna paperipaki vahele kaotada, sest see emotsioon ja see sokk, kuidas keegi seda väljendab, on ise küsimus. Selle kõige käigus võib see sõna palliatiiv ja parim toetav ravi ja edasi läheb veel ravi, jääda nagu tähelepanuta ja mul on siis tunne, et selliste anonüümsete, muidugi ilmselt efektiivsemate ja patsienti säästvamate konsiiliumite osas võib jääda see patsient vakumisse rohkem veel. Kui praegu saan mina nendega seal kokku, mina saan nendega suhelda, ma näen teda, tema näeb mind, me räägime. Ja vahel ma räägin lihtsalt nii kaua, kuni ma näen, et tema pinge on juba pisut alanenud, et ta on võimeline nüüd juba minema ja võib-olla ka ratsionaalselt mõtlema ja meelde tuletama, kus tema garderoobi number on ja ma toonitan üle, et ma kindlasti elistan teile või et elistage kindlasti ise olenevalt, kuidas siis asjaolud on ja kuidas me kokku lepime. Meie poole pöördub ka perearste. Olen saanud minagi kõnesid perearstidelt, kas siis küsimustega, millele mina olen võimeline vastama, vahest on need just teemal koduõendus, aga tihti peale ka sümptomkontroll ja valuravi ja siis me lepime kokku, et ma konsulteerin meie arstidega ja vastavalt sellele siis, kas ma vahendan teile seda kirjateel või arst annab mingi ja mina suunan edasi perearstile selle arsti poolt kirjutatu. Lepime kokku, milline see ühenduskanal on, kuidas me vahetame infot. EMO. EMOsse tuleb kõike. Ja tihti peale kutsuvad sotsiaaltöötajad meid õdesid kaasa, et välja selgitada, noh, juba eakate puhul. Väga palju on seal tegelikult siis eakaid, kelle kõige suurem mure on see, et ta ei tule üksi toime oma kõrge vanuse ja vanusest tingitud tervise seisundi tõttu ei olegi võib-olla mingit ägedat haigust seal. Ja siis hakkame siis koos toimetama. Mina selgitan välja, millised on tema õendusvajadused, üldse terviseprobleemid, et mis laadi see edasine tema käsitlus võiks olla. EMOsse jääda ta ju ei saa ja kui emaarst on öelnud, et kõik, mis vaja on uuritud, nii palju kui vähe seda siis tehti, seisukoht on võetud, osakonda aktiivravi haiglasse talle ei ole nagu mingit näidustust. Siis aitame sotsiaaltöötajatel meie õed ka siis nagu orienteeruda selles, et milline see koht võiks olla, kus ta võiks edasi olla. Juba siis hakkame välja selgitama, milline on see pere, see sotsiaalne ring tema ümber, et kas kojuminek on reaalne või on ta kahe päeva pärast emast tagasi. Seda juhtub muidugi ikka ja seda me tegelikult ilmselt päriselt välistada ei saagi. Nüüd edasi tuleb natukene sellest, ma panin siia sellise slaidi, sest et kahjuks juhtub üsna tihti niimoodi, et ma kuulen patsientidelt tagasi sidet, eriti, mitte eriti, aga siiski ma olen kuulnud seda sidet just selle koha pealt, et oleme suunanud koduõe, juhus oli Narvast. Koduõde korraldas vastavalt meie arsti saatekirjale, kus on kõik raviskeem ja valuraviskeem peal. Ja koduõde ütleb, et oi järge te neid rohtusid küll nüüd talle antke, temast saab ju siis kohe narkomaan ja no kahju on sellest on kahju. Ja siis ma leidsingi sellise slaidi, et see tundub nagu selline küsimus võiks ju olla päevakorras. Et keegi ei küsi diabeetikult, et hoiame need insulid temast eemal, aga miks siis kroonilistel eriti veel selliste tugevate valudega nagu vahel onkohaigus, kui on haaratud juba närvisüsteem ja lagunenud seljalülid või muu, kõik erinevad koed on saanud juba haaratud sellest protsessist, miks me siis temale keelame seda valu ravi. Nii, ja nüüd siis see arenguruum.
et tegelikkuses me oleme kogenud, et koduõendusfirmasid on päris palju, nüüd aasta algul tegi haigekassa siin uusi hankeid, tekis mitu huvitava nimega firmat juurde, Tallinna piires ka, aga et see võimekus koha peal patsiendi juures reageerida on tõesti väga erinev. Õed tulevad sealt, kus nad töötanud on. Nendel on need oskused ja kogemused, kus nad kõige rohkem töötanud on, kus nad ennast kõige kindlamalt tunnevad. See on minu pahatahtlik mõte, et võib-olla seda süsteemi alustades tundus te nagu lihtne. Olen uksest sisse, olen tark ja ilus, mul on kohvrike ka, võtan oma kindakesed, mõõdan vererõhukest, katsun pulsikest, ahaa, insuli veresuhkru mõõtmine, vaata kui uhke. Aga tegelikult on seal massiivne ragunev rinnanääre, kust juba roided paistavad. Lamatis, mis on nii suur, et tervet ristluud võib ilma röntgeneta silmitseda. Ja kõige rohkem ikkagi seda ebaühtlast võimekust mulle tundub on selles osas, et see valuravi, patsiendi sümptomkontroll ja valuravi, valuravi on üks osa sellest, et selle välja selgitamine, mis on nagu tema tegelikult sellise seisundi põhjused praegu, on need tõesti füüsilised vaevused, on seal väga palju rolli või väga suur osa emotsionaalsel tervisel, mis on täiesti maatasa. Sageli lisavad patsientidele ehk haigele inimesele oma koormaga lähedased oma emotsioonidega, et tegelikult mina võtaks kõik mütsid maha nende õdede ees, kes seal kodus on, aga neid tuleks koolitada, neid õdesid, kes lähevad. Võib-olla peaks kuidagi spetsialiseeruma, peaks olema õed, kes on tõesti, meie tulevikuvisioonis ongi see, et õed, kes ongi palliatiivravi õed, õed, kellel on kogemus surijatega ja surjemisega, õed, kes võtavad seda tervikuna ja ei unusta ära, et seal see perekond seal juures tihti peale vajab vahel isegi rohkem abi kui patsient ise. Ja siis need müüdid valuravimitest, millest ma siin juba rääkisin enne, me siiski kohtame seda ettevaatlikkust. Või siis alustatakse teisest otsast, väga vingest, enne kui need, ta läheb ju siiski trepina. Et need trepi alemused astmed jäetakse ehk vahele, vahel on seal ilmselt mingid kaalutlused, aga isegi kui see on õige ja hea kaalutlus, siis see, mis kodus toimub, võib olla teistsugune. Ma olen ju kogenud, kuidas teatud ravimid tekitavad. Mina ise kogesin, kui mina võtsin paar nädalat tagasi paratsetamool kodeiiniga, seda 30-se kodeiiniga, ja ma öösel nägin tõesti jampsi unes. Päiesti absurdset jampsi. Ma jätsin selle tableti võtmata, ma ei hakanud proovima teisega, et kas ma näen see järgmine jälle jampsi unes. Nii, ja siis see mitmesti tõlgendatav teenus on just see, et haigekassaga oleme väga tublisti. Katre on mul selles osas väga vapper kaaslane olnud, kes on pidanud peeki kirju haigekassa usaldusarstiga, haigekassa erinevate inimestega kõik, kes on viitsinud ja tahtnud neid kirju lugeda, et algus see praktika, kui me alustasime, oli ka see, et me avastasime, et paperi peal on tõlgendatav haigekassa poolt nii, et koduõde peab tagama infusiooni lahused. Aga enamasti seda nagu ei olnud praktikas välja arvatud vähihaigete toetusravisüsteem, kus see oli niimoodi. Ja ka näiteks koduse hapnikravi, ehk selle sama kontsentraatori. Siis sai kraageldud, kirju vahetatud ja nüüd on asjad ikkagi nii kaugele jõudnud, et siis oli see nagu meie pideva virisemise põhjal hakkas asi liikuma, aga nüüd on, ma saan aru, et on haigekassas see asi nagu rohkem konkretiseeritud, vähemalt mul jäi selline mulje, et uues selles lahti seletatud koduõe teenuse lahti seletuses võiks olla ka viide sellele, et infusioonilahused peavad olema koduõe teenust pakkuval firmal endal, sest kujutage ette, kui palliatiivraviarst kirjutab inimesele näiteks 3 korda 1000 milliliitrit naatriumi või siis ka ringerilahust, aga apteek müüb kasti
kuhu see vana mammi siis selle kastiga läheb ja mis ta selle ülejäänuga pärast teeb. Esiteks on see ressursi raiskamine, sest pärast ta jääb vedelema, ja teiseks on see patsiendi raha raiskamine ja see on nagu liigne koormus talle, et seda viisi asju ajada. Teine kummaline kogemus on mul metadooni tablettidega. Patsiendil on palliatiivraviarst määranud seal 1/4 või 1/5 juppi, kokku pidi tema siis saama 9 tabletti kuu normina, nagu opioide võib kirjutada, aga apteek ütleb, tema seda kotti lahti ei tee, ma ei kujuta ette, see oli just ühe väiksema Kesk-Eesti apteekiga, et kusagilt apteekile nad siis tulevad juba niimoodi suurena pakendatuna. Ja kas siis nüüd, see ongi nagu tundub absurdne, et kas arst peab kirjutama nüüd siis tinglikult nii palju, et patsient saaks 0,5 kilo metadooni tablette või siis jääb ta nendest ilma. Ja siis üks minu mõelest, ma alustasin seda järgmises punktis puudub hea või toimiv vähivatsiendi T-diagnoosist palliatiivravini, oli ka see minu kartus konsiiliumi osas, et meil peaks olema selline süsteem, kuidagi niisugune e-riik, nagu me oleme. Või ühesõnaga, patsient ei tohiks jääda kuidagi vaakumisse. Ta läheb oma otsusega, ta saab oma otsuse. Ja kuidagi automaatselt peaks kaasnema mingisugune kontakt, kas siis jõuaks palliatiivravini, kui see hiljem on juba süsteem ja võrgustik üle Eesti, see info, või võetakse meiega ühendust või teame meie, kellega ühendust võtta, noh, see oleks praegusel hetkel meie koormuse, meile liigne koormus, aga mul on just see mure, et onkodiagnoosi kahtlusest diagnoosini, no võib-olla selles vahest tegelikult võiks juba ka palliatiivravi olla, et see psühholoogiline tugi oleks juba siis ka vajalik. No tihti peale ka siis juba meditsiiniline ilmselt ka mingil määral võib-olla õendusabi vähemalt. Aga et nad ei jääks ripakile, sellest on natukene, sellepärast oleks hea, et see süsteem saaks kuidagi läbi räägitud, paika pandud ja see oleks nagu teada kõigile, kaasa arvatust loomulikult perearstidele, et kas, kus ja kuidas, et need raviarstid, kes siin nüüd annavad patsiendi üle või jäävad veel temaga kokku, sest palliatiivravi ju käib ka paraleelselt onkospetsiifilise raviga. Tihti peale me saame aidata neil ju kõige lihtsamal moel keemiaravi kõrvaltoimetust üle saada koduöö abiga. Ja siis viimane mure, mida me oleme oma praktilises töös kogenud, on see statsionaarsetes õendusabides, on see sümptomkontrolli ja valuravi võimekus tõesti seinast seina. Patsient läheb sinna, on koostatud meie arsti poolt hetkel väga hea ja parim valuraviskeem. Sümptomid on nii ja naasuguste meetmetega kontrolli all. Loomulikult need seisundid võivad väga ruttu muutuda, võivad ka natuke vähem ruttu muutuda, aga õendusabis on see jäänud just nagu kivisse raiutud see skeem, mis on juba paar kuud tagasi näiteks paika pandud. Teine asi, et tegelikkuses ikkagi mulle tundub, et õendusabi osakondades on vaevaline ja keeruline see arstliku nõu operatiivne saamine ja patsientidele vastavalt sellele tema muutusele, tema terviseseisondi muutusele, et tõenäoliselt on ikkagi arstid olemas, aga kui kiiresti nende võimekus reageerida on, kui kättesaadavad nad õdedel on. Ja veel üks selline asi, et kui võimekad on õed seda asja hindama, patsiendi vajadust, seda pakilisust või on ka lihtsalt hoiak, et teen seda, mis kästi, ma olen seda telefonis kohanud, meie teeme seda, mis paperi peal kirjas on. No siis on selge, et võib-olla vahete vahel jääb isegi nagu infoarstine võib-olla jõudmata. Ja rõõmustada on selle üle, et algust on siiski tehtud, meie meeskond on olemas, et koduõdede visiitidega alustame, et meie aiglajuhtkond on meid toetanud,
meedias oleme kajastust leidnud ja väga loodetavasti leiame ka hiljem edaspidi veel kajastust. Haigekassa on huvi tundnud, sellest saab ilmselt Pille rohkem rääkida, meie võimekuse kohta koduõenduse vaatevinklist hallata ka Harjumaad. Hetkel seda võimekust meil ei ole. Siis ma leidsin sellise ilusa pildi. Ja sellest nüüd ma ise mõtlesin, et miks ma selle siia panin, et siin on aktiivravi haigla, siin on üks kallis lähedane ja siin on surm, kes tegelikult võiks istuda juba voodi äärel. Aga see on see sama teema, mida eelproua arstid rääkisid, et surm on tõstetud taharitta, oota sina nüüd natuke veel, me siin veel proovime ja katsetame, aga teisest küljest ka lähedane ei taha mitte sealt teest ära tulla. Ta lihtsalt istub seal ja vahete vahel personal arvab, et siin pole surmaga veel midagi tegemist. Me tahaks nii sünge olla, aga kui ma käisin Londonis hospiitsaiglas, siis nende arvamus oli selline või hoiak mujal maailmas on ka selline, et hospiitspatsient on kas pari viimase elugu haigusarengu teema. Meie visioon, meie meeskonna osas ja üldse palliatiivravi osas ole, et see võrgustik võiks olla üle Eesti. Palliatiivravi arengukava on kokku kirjutatud, palju on sellega intensiivselt töölt teinud, Pille saab seda ilmselt mingitel võimalustel ja auditoriumites tunduvalt rohkem tutvustada, aga see peaks olema niimoodi, et mingi spetsiifilise kogemuse ja just nimelt ka ja ka aksepteeringu ja ilmselt, mitte ilmselt, vaid täiesti kindlasti ka sellise suunalise täienduse või hariduse saanud inimesed peaksid olema üle Eesti, et praegune vähihaigete toetusravisüsteem on väga kanajal, savijalgadel ja isegi mitte seda enam, kuna siin haigekassa otsustas, et see rahastusega on nüüd nii ja naa, Tallinnas seda süsteemi enam ei ole, kohtadel on, olen suhelnud Kesk-Eestiga, püüavad teha, mis suudavad, aga ma kardan, et tegelikult oleks rohkem vaja. Koduõde selles süsteemis on, aga ma kardan, et sellest jääb väheks. Ja siis tegelikkuses oleks suund sinna, et meil oleks võimalik koduhospiitse rakendada, nii nagu see on, et tuleb õde, käib vastavalt vajadusele, on juures siis, kui parasjagu vaja on, eriti siis, kui see suremine on nüüd ikka väga-väga aktuaalne ja väga juba üsna lähedal, siis just see, et olla nende lähedastega, aga ka patsiendiga. Üksinda voodis surra vist on üsna halb. Ma ise olen täiesti veendunud, et ma ei tahaks üksi surra. Ma ei ole kindel, kas on kedagi, kes mul käest hoiab sel hetkel minu oma lähedastest. Aga olgu siis keegi teine. Et need hospiitsid peaksid olema siiski maakondades, valdades, kuidas see lahendatakse. Aga hospiitsosakonnad võiksid olla. Nad võiksid olla selles mõttes ka paindlikud. Praegune hospiitsosakond, millega minul kogemus on, diakohon ja haiglas tuleb vastu, lähedased võivad juures olla nii kaua kui vaja on. Kassid, koerad tuuakse, kui vaja on, hobune ei mahu palatusse, väiksed palatid on, hobuseid pole ka palutud. Mõnele üksikule mammile on lihtsalt tema kassikene see, kellega ta tahab hüvasti jätta ja võib-olla tal ei olegi rohkemat vaja. Hospiits ei tähenda alati, et seal peab kindlasti jumala sulane kohal olema ja vaimulik. Aga väga tihti on ka seda vaja. Ja mis järgmine punkt tähendab seda, mis Naatan rääkis, et tegelikult, et võt sellel samal korral, kui ma käisin kardioloogias, kui arst meid kutsus, ja oli jutuks see, et me oleme talle siis toeks, ma küsisin enne, et kas pere on nüüd sellega nõus, et õendusabi või et siin on ravi lõppenud ja et midagi oluliselt paremaks tema seisundit siin muuta ei saa. Ma üritan talle seda selgeks nüüd praegu tegema hakata, aga. Ja siis ütleski tema ka, et surraks või sünnitakse meil väga glamuurselt tünnides, kodudes, vette, basseini, kuhu kõike veel, aga surra tahavad haiglas. Mitte kõik, aga nii on.
ja oleks hea, kui see teema nüüd niimoodi vallandununa avalikkuse ees, et see teema siiski saaks rohkem käsitlemist, et surm ei ole midagi niisugust kardinatagust õudset müsteeriumit, et tõesti roostes vikatiga kohutav olend vantsib ümber voodi. Ja kogu selles meie ravi- ja hooldussüsteemi igas etapis peaks olema kaasatud psühholoogid, aga hingehoidjad ka. Hingehoidja ei tähenda ainult seda, et ta on, tal on teoloogiline haridus. Kui inimesel on religioossed vajadused, siis ta on võimeline aru saama, mis need vajadused on. Ja kui need on teist konfessiooni pidi kui hingehoidja ise, siis on ta võimeline ka kontakteeruma, aru saama, mida see, või näiteks tihtipeale ju õigeusklikel, on need asjad natuke teistmoodi kui luterlastel. Tulevikus ilmselt me kohtame siin ka veel teistlaadi usundite esindajaid rohkem. Aga see on ainult üks tahk. Hingehoidja on tegelikult siiski juures, on kõrval ja aktsepteerib seda, mis praegu toimub inimese emotsioonides, aga ka personali emotsioonides. Ta võiks olla toetav, ta võiks aidata, ta teeks selle töö lihtsamaks. Õdedel, arstidel on palju tööd, nad peavad kõigega toime tulema. Hingehoidja peale seda kõige kiiremat, kõige olulisemat, kõige tähtsamat sõnumit võiks olla siis see, kes nüüd jääb. Ja mina leidsin, et minul hingehoidja tööga paralleelselt teha on parem. Algul ma arvasin, et see on mulle hea, et ma olen hingehoidja, ma tean, mis seal linade ja tekkide ja tubade ja palatites ja aparaatide vahel kõik toimub, aga ilm ma hakkasin aru saama, et nad hakkasid niimoodi teinedest segama, et mul on parem olla õde ja vajadusel siis kumb sellest rollist on olulisem, seda saan ma juba koha peal töökäigus hinnata. Tihti peale nad on üsna käsi käes. Nii. Ja siis nüüd iga üks oma rikutuse tasemel silmitseb järgmist slaidi. Suur tänu teile! Aitäh, Karin! Kuna ma olen olnud ilmselt natuke liiga lahke moderaator, siis ma pean ise tegema natuke kiiremini. Mina olen Pille Sillast, baashariduselt siis anestesioloog ja arstiks kasvanud, nagu ma ikka armastan öelda, Hiiu mändide all ja aastast 2000 siis algul hobikorras sai hakatud tegelema ka valuraviga, aga see sai väga ruttu selgeks, et vähihaigetel üritades ainult valu leevendada, sa ei jõua mitte kusagile, kui sa ei näe seda haiget kui tervikut, kui sa esialgu siis sai teda nähtud nii-öelda ainult selle arsti kontekstis, seega siis neid füüsilisi vaevuseid üritades leevendada, aga ka seal üksi valu ravides või leevendades ei saavuta midagi, kui sa ei vaata kõiki teisi, mis seal veel lisaks tavaliselt on need depressioon, unehäired, kõhukinnisus, kõhulahtisus, isutus, iiveldus, oksendamine edasi, õhupuudus. Seega aastast 2000 esialgu siis hobikorras ja nüüd Põhja-Eesti Regionaalhaiglas siis aastast 2010 oleme me hea kolleegi doktor Mare Kolgiga ainult selle teemaga tegelemas ja nagu öeldud juba siis 2 aastat on olnud võimalus olla oma meeskonnaga väljas palliatiivse ravi rindel. Kui nüüd millest alustada? Alustama peaks sellest, et mina teeks sügava kummarduse Jane Paberitile. Kohtlemata on väga palju kolleege, ma olen kuulnud, et seisukohti on seinas seina. On väga halvustavaid, nii mitte ainult kolleegide hulgas, vaid inimeste hulgas üldse, on väga tunnustavaid, aga on ka väga halvustavaid. Ja halvustavaid selles mõttes, et ta oma surmaga on tulnud nii lagedale ja halvustavaid selles mõttes, et ta oma selle suremise pealt veel ka raha küsis. Aga
kes juhtus eile õhtul vaatama Pealtnägija saadet, siis seal ta ütles, et see oli tema viimane töö, mida tema kindlasti tahtis teha. Ta tahtis selle teema tõsta avalikkuse ette, ta tahtis, et sellest räägitakse ja minu arust sai ta selle tööga väga hästi hakkama, kus iganes ta praegu on, ma loodan, et ta kuuleb. Ja tänu sellele läks sõna otseses mõttes Eestis veerema nagu lumepall. Ja nagu me teame, kui lumepall veereb, siis ta läheb aina suuremaks. Ja hetkel on lõpuks, siis kui 18, või ütleme siis 17 aastat on ise seda üritatud, seda teemat tõstatada, sellest rääkida, pugeda ühest ukseproost sisse ja aknast visatakse välja ja keegi ei kuula, siis vähemalt praegu on avanenud uksed, väga paljud otsustajad, ametkonnad on hakanud selle teema vastu huvi tundma, nii et meil praegu palliatiivse ravi seltsi palliumi juhatusel on küll nii, et me peame produtseerima kõik võimalike dokumente ja papereid niisuguse kiirusega, et anna olla. Aga me oleme selle üle väga õnnelikud ja me oleme nõus sellele pühenduma, kui nüüd pärast neid suuri ikke ja ekre ja kõige mis iganes vaidluste see lumepall jälle ära ei sulaks üheks väikeseks õnnetuks veelombiks. Seega, aga mis ma nüüd olen selle kogu selle lumepalli foonil aru saanud, on see, et absoluutselt ikkagi on see meedik või mitte meedik, on see ametnik või tavainimene, aru ei saada, mis asi see palliatiivne ravi on. Et palliatiivne ravi meil praegu on, mis on jällegi väga tore, et see algatus ei tulnud, me ei jõudnud veel palju, miga seda algatust ise teha, aga tuli ravijuhendite töörühma poolt meile ettepanek hakata tegema palliatiivse ravi ravijuhendit, kus siis no, väga ilusa nii-öelda lootusega peaks järgmise aasta jaanuariks valmis olema, mis siis käsitleks olulisemate füüsiliste vaevuste leevendamise juhiseid, aga seal oleks kindlasti sees ka meil läbi arutatud ja paika pandud need põhiterminoloogia ja ka see nii-öelda see nägemus või see suund, kuidas ja kuhu peaks arenema see Eesti palliatiivravi võrgustik ja kuidas see üldse võiks olla üles ehitatud Eestis. Aga sellepärast ma käin nendest põhitõdedest natukene kiirelt üle, et kuidas me oleme praegu selle ravijuhendi koostamise valguses arutades neid termineid enam-vähem paika pannud. Palliatiivne ravi on terviklik aktiivne ravi igas vanuses patsientid ja nende lähedastel, just nimelt nii nagu ka eelpoolkõnelejad on rõhutanud seda lähedaste rolli. Sõltumata elukohast majanduslikust olukorrast patsientidele, kellel on elu ohustav või elukvaliteet ja halvendav tervislik seisund. Nagu meie oma keskuse tutvustuses on haigetele, on see, et see on ravi, mis ei ravi haiguses terveks, aga mis aitab haigusega toime tulla ja võimalikult parimat elukvaliteedi koos selle haigusega saavutada. Siin on siis muidugi rida, on need kroonilised haigused, on need erinevad traumajärgsed seisundid ja see palliatiivne ravi on oluline kogu elukaare ulatuses, siia alla kuuluvad kahtlemata ka lapsed ja on need siis sünnipatoloogiatega või sügavalt enneaegsed. Ja kahtlemata üks osa sellest on see elulõpuravi ja see on see koht, mis ma veel kord tahaksin rõhutada. Palliatiivne ravi ei ole ainult surijate ravi. Tema oli alguses ellu kutsutuna tõesti 19. sajandi lõpust Inglismaalt kuni eelmise sajandi keskpaigani rohkem nagu surevatele haigatele suunatud, aga nüüd on ta ikkagi hoopis laiapõhjalisem. Ja põhieesmärgiks on see, et meie patsientidel oleks parem elukvaliteet ja mitte ainult patsientidel, vaid ka nende perekonnal, siis on ka väga palju uuringuid on näidatud, et palliatiivse ravi arendamisega me oluliselt parendame ka ravisoostumust ja selliseid uuringuid on ka juba publitseeritud, kus on näidatud, et kui näiteks vähihaigele juba diagnoosipanemises hetkest on võimalik kaasata ka palliatiivse ravi nii-öelda toetus, siis ka ravitulemused on paremad. Nii et selline ta on. Kas see on nüüd ikkagi ainult selline
niširavi või kas see on nüüd ainult ühe väikse käputäie huvi? Ei ole. See palliatiivse ravi nii-öelda lähenemine, see holistlik lähenemine, inimene kui tervik, patsient kui tervik meie jaoks, meie arstide, meie õdede jaoks, see on absoluutselt meie kõikide igapäeva töös oluline a priori, mitte see diagnoos üksi, vaid inimene kui tervik. Aga juba kitsamalt siis kindlasti peavad olema ka need spetsialistid, kellel on kontsentreeritud kogemus, kellelt kõik ülejäänud kolleegid saaksid vajadusel ka nõu küsida. Seega, kas see on niši ravi? Kahtlemata ei ole. Et ma ikka väga armastan seda numbrite kombinatsiooni, mida välja tuuakse, et 10% inimestest sureb nii-öelda kiiret surma, mille põhjuseks tavaliselt on kas trauma, mürgistus või enesetapp, ja 90% inimestest sureb krooniliste haiguste tulemusena kas pikemalt või lühemalt kannatades. Ja palliatiivse ravi vajaduse suurenemist hinnatakse praegu WHO ja andmetel niimoodi, et see on sisuliselt iga 5 aasta järel tõuseb nõudlus peaaegu 10%. Ja mis selle taga on? Selle taga on kahtlemata elanikkonna vananemine. Et kui te nüüd vaatate ka seda meie Eesti kuusekesi, siis siin on aasta 2010 ja aasta 2040. Seega see on üks põhjus, miks palliatiivse ravi arendamisega me peame võimalikult tõsiselt hakkama tegelema ja üha rohkem, sest et lihtsalt elu sunnib meid. Meie oma meditsiini areng on andnud meile nii tõhusad ravimid, aga ravimid mitte tihti sageli mitte terveks ravimiseks, vaid haiguste kontrolli all hoidmiseks. Ja need haiged ja tihti sageli need vanad inimesed, kellel on üks A4 diagnoose ja teine A4 ravimeid ja me oma arust oleme väga endaga rahul ja saame näidata, et meile keskmine eluiga tõuseb, aga kas inimesed ka sellega rahul on, kas nad on selle elukvaliteediga rahul, kas nad on rahul, et nad seal õendushaiglas neljases palatis lamavad, vaatavad lakke ja saavad oma ülikalleid ravimeid 2-3 korda päevas ja oma pampersi vahetatud ja 6:00 on kõigil ühe rauaga pampersi vahetus ja kõik 9:00 söövad ja 9:00 päevad õhtul kõik ühe kellaga magama minema. Et noh, see niisugusest inimlikkusest ja sellest autonoomiast ja sellest väärikusest on kogu see süsteem ikkagi väga kaugel ja samas oleme me uhked, et meie keskmine eluiga tõuseb. Ja kui me vaatame ka Eurostati siis meie statistikat, kus me seal välja näeme, siis meie keskmine eluiga küll tõuseb, aga eestlaste tervelt elatud aastate arv on ikkagi küllaltki tagasihoidlik. Ja see absoluutselt ei tõuse sellise kiirusega. Seega jällegi inimesed on meil haigemad ja sellest tuleb ka see palliatiivse ravi vajaduse suurus. Ja siit samast sellest raportist on ka väga hästi näha, et kus on välja toodud, et need nii-öelda siis haiged inimesed, et kuidas nad oma igapäevaga eluga toime tulevad. Ja siin on jällegi näha see, et meie inimesed on ikka tõesti nii haiged, et neil on selle igapäevase toimetulekuga tõsiseid probleeme. Nüüd, mis tõstab veel seda palliatiivse ravi vajadust, on see, et vähkihaigestumus tõuseb, seda me väga hästi teame, aga üks väga tõsine teema on ka dementsus. Ja hiljuti dementsuse konverentsi ettekandeks valmistudes oli ise endalegi ehmatav leida selline slaid, missuguse kiirusega dementsusesse, no nii-öelda haigestumine või suureneb. Ja huvitav on rääkida ka teiste riikide kolleegidega omavanustega ja ära tunda, et tõesti, kui me ülikoolis käisime keegi rääkinud dementsusest ja vaata, mis nüüd. Ja sellest probleemist, kuidas me ikkagi selle peale ei mõtle, kuidas me seda ära ei tunne ja kuidas need haiged ja nende lähedased jäävad kogu selle hammasrataste vahele ja samas on jällegi see, grupp haigeid, kes vajaksid vägagi sellist palliatiivse ravi süsteemi ja nende lähedased süsteemi toetust.
haigused kulgevad erinevalt ja seda me teame nende haiguste kulgemiskõveratel, selle ma peatuks, seda väga palju näidatakse, aga palliatiivse ravi vajadus sõltub kahtlemata patoloogiast, sõltub selle haiguse agressiivsusest, aga see kõige viimane alumine joon ongi nüüd just, mis puudutab just dementseid ja ka lihtsalt vanu inimesi, kus palliatiivse ravi vajadus on kõige suurem. Ma läheks korraks tagasi, et ma tõin siia korra välja ka kõik võimalikud need patoloogiad, kus meil on see palliatiivne ravi aktuaalne. Tänet ei taha mul tulla. Et ma siin tõin välja, et noh, kroonilisest patoloogiast reeglina inimesed saavad aru väga hästi, aga võt sellest, et palliatiivne ravi ei ole ainult kroonilise haiguste kontekstis oluline, vaid ka akuutses. Et just nimelt, kui on näiteks EMOS haige, kellel diagnoositakse mesenteriaalarteri tromboos inoperaabelne ja me teame, et me mitte midagi teha ei saa, see aeg ei olegi kuigi pikk, palju inimesel elada on jäänud. Ja siin on kindlasti juba üks koht, kus tulebki koheselt alustada nii-öelda palliatiivravi põhiprinsiipidega, seega valu leevendamisega, komfordi loomisega, selle selgitamisega, mis toimub, toetamisega ja tõenäoliselt kiirelt läheneva surma teemaga ja perekonna toetamine. Sama intensiivravist on täna juba räägitud. Nüüd see 21. sajandi palliatiivravi graafik näeb tänapäeval siis tõesti välja niimoodi, et võimalikult vara võiks ta pihta hakata, arvestades minu poolt juba eelpool öeldud, et see parandab ravisoostumust ja annab tihti ka paremaid ravitulemusi. Ja kui see haigus, nii-öelda haigusspetsiifiline ravi on ammendunud, siis kahtlemata jääbki ainult palliatiivne ravi, aga see sellepärast see meeldib mulle kõige rohkem, et siin on ka üks grupp haigeid, kes üldse selles ära mainitud hulgast võib ka ikkagi terveks saada, on ju vähihaiged. Ja siin on näidatud, et ka pärast tervistumist sellise kaasaegse agressiivse vähiravi järel võib jääda väga palju selliseid vaevusi ja kaebusi, mis inimese elukvaliteeti oluliselt halvendavad ja nad vajavad ka siin ikkagi sellist palliatiivse ravi toetust, sümptomkontrolli, rääkimata siis sellest hirmust, mis neid inimesi saadab, kuni viimse hinge tõmpeni taga järsku vähk tuleb tagasi ja kogu see niisugune posttraumaatilise stressihäirele iseloomulikud tunnused. See on nüüd võibolla selliseks illustreerimiseks nendest terminitest, nagu ma ütlesin, me veel ikkagi seal ravijuhendi ettevalmistamisel või töögruppis, me veel neid arutame neid mõisteid, et lõplikult paika panna, aga laias laastus me võiksime ikkagi öelda nii, et palliatiivne ravi on see, mis võib toimuda aastaid. Ja see on see koht, kus me veel ei ole väga head konsensust leidnud, et kas siis on elulõpuravi või on hospiitsravi või nagu onkoloogid kasutavad parim toetav ravi, see on see periood sellest palliatiivsest ravist, kus enam haigusspetsiifiline ravi ei ole võimalik või ta on ammendunud. Ja seal sees omakorda on siis see terminaalne ravi, mis on tõesti päevad ja võib-olla nädalad enne surma. Siis nii nimetatud last aid. Nädal tagasi ma käisin rahvusvahelisel koolitusel, last aid koolitusel, mis oli väga selline mõtlema panev just ka anestesioloogile, kes ise trillib ja keda kogu aeg trillitakse elustama, kus öeldakse, et on first aid on väga oluline, aeg on väga oluline, sa pead seal tegema väga kindlalt, väga läbimõeldud, mida sa teed, kiiresti teed, sama oluline on last aid. Seal ei ole meil küll minutites, seal on võib-olla päevadesse aeg, aga see on ka see koht, kus me peame väga tõsiselt mõtlema, mida me teeme ja kuidas me teeme, sest vigade paranduseks meile aega ei anta. Ja meie meditsiini üks selliseid põhilisi probleeme ongi see, et me oleme ikkagi diagnoosipõhised. See spetsialiseerumine on muutunud ikkagi juba tõesti selliseks, et ma naljaga ütlen, et kui ma võtan vastu seal ortopeedia polikliinikus ja ma tahan oma haige mõne valutava liigesega saata ortopeedi juurde, siis ma lähen registraatori prouade käest alati küsin, kes meil tegeleb parema käega
ja kes meil tegeleb vasaku puusaga, et selles mõttes see haige ongi nagu mingisugune selline ebamäärane, ainult üks mingi diagnoos. Aga ma selle Cicely Saundersi kui ühe palliatiivsravi ema totaalse valu mõiste juures tooksin ainult oma ühe praktilise kogemuse hiljutise. No kui sa seda tööd niimoodi rööprähkledes teed, siis sa tihti enam juba ei jää, nagu ei teki seda hetke, et sa korraks peatud selle haige juures ja mõtled, et jumal küll, mina küll nii ei tahaks. Aga oli kuu aega tagasi üks 39-aastane härra minu patsient, kellel oli kaugele arenud pärasoole vähk. Ta oli veel hiljuti suure oma firma juht, edukas juht, armastav pereisa. Ja siis kutsuti mind teda konsulteerima kirurgia osakonda ja siis sa näed inimest, kes on nagu inimvare, ta on pampers pükstes, tal on päraku juures peaaegu lilgapsa suurune, hiigel suur lagunev kasvaja, palatis valitseb selline hingemattev lehk, tal aidatakse voodiservale püsti tõusta, teda toidetakse lusikaga ja siis mõelge, mida see inimene seal sees võib tunda. Me võime sealt arstida, jah, leevendame selle valu, leevendame võib-olla selle iivelduse, janutunde, võib-olla natuke midagi veel, aga seal on veel nii paljud. Mulle väga meeldis seal dementsuse konverentsil, kui esines ühe dementse patsiendi tütar, kes ütles, minu ema on palju rohkem kui ainult diagnoos. Ja siin ma tahan ka öelda, et meie patsiendid on palju rohkem kui ainult diagnoos ja palju rohkem vajavad nad kui ainult seda ravimite määramist ja muutmist, vaid ka niisugust terviklikku lahendust ja toetust. Ja see viitab just sellele, et me võime olla ükskõik kui tublid arstidena ja õdedena, aga me peame oma kõrvale saama ja sõna ots mõttes ütleme ka siis kas või nõudma ka teisi spetsialiste appi, psühholooge, hingehoidjaid ja sotsiaaltöötajad. Need on esmased, keda me igapäevaselt vajame enda kõrvale, et just nimelt mõelda kõikidele nendele tahkudele ja aidata seda haiget igakülgselt, nii palju igakülgselt, kui me vähegi suudame. Ja sellest on täna ka juba palju räägitud, et me elame kultuuriruumis, kus tõesti inimestel on selle suremisega raske leppida ja kuigi eelpool kõnelejad on kõik maininud, et inimestel on ettekujutus, et see surm on midagi väga hirmsat. See on tõenäoliselt sellel, kes sureb. Mina aga näen oma praktikas seda, et lähedastel ja kõige kummastavam minu jaoks on ka see, et ka kolleegidel arstidel on kujunenud suremisest kui protsessis samaväärne ettekujutus, nagu me näeme Mehiko filmides või ma ei tea, mingites toredates muudes filmides, kus see surija on imekauni soenguga, lamab pitsilistel patjadel, ütleb oma viimase nii kaaluka otsustava lause, kellele ta pärandab oma mõisa ja siis ta sureb. No ei ole ma sellist surma näinud. See surm on reeglina küllaltki vaevarikas protsess, see on protsess. Ja see on üllatavalt šokeeriv ja ehmatav ka meedikutele kui igapäeva kogemusest tulenevalt. Mis on meile muidugi arstidele veel üks probleem on see, et me võtame surma kui professionaalselt läbikukkumist, sest vaadake, mis on näiteks haiglates iga-aastaste aastaaruannetes põhiline kvaliteedikriteerium on siin osakonna letaalsus. Ja oid kui jumal, kui see letaalsus on tõusnud, siis hakkame kohe, siis hakkad pead kohe lendama. Milles küsimus? Surma ei tohi olla. Mitte mingil juhul. See on väga halb. Ravi tulemus. Seega me oleme sinna juba sisse kodeerinud selle, et see on meie professionaalne läbikukkumine. Üks teine valdkond on see, kus me ka püüame
luua illusiooni, et me oleme, et me suudame selles midagi ära teha, see on vanadus. Et see lihtsalt on nii ja nagu ütleb professor Anneli Vainio Soomest, et me võiksime olla rohkem lugupidavad ka vanaduse suhtes ja ka, et vana inimene võib ka lihtsalt lõpuks ära väsida ja ära surra, et me ei pea seal paaniliselt otsima, et võimalikult palju oleks korrektseid akadeemilisi diagnoose ja võimalikult palju oleks ravimeid. Ja kokkuvõttes, mis see palliatiivne ravi siis ikkagi anda võiks? Ta vähendab kannatusi, ta tõstab haige tema perekonna elukvaliteeti, ta suurendab kõikide osapoolte rahulolu, vähendab meditsiinipersonali läbipõlemist. Ka see on tõesti kindlasti välja toodud, kui te arstidena mõtlete mõnikord, kui te olete mõne haige ära saatnud. Miks saadetakse tihti sageli haigeid hooldushaiglasse? Sest kahjuks ülikoolis ju ei õpetata sümptomkontrolli, korralikult ei õpetata valuravi ja kogemus on väike ja ei oska nagu hästi seda haiget aidata, siis tihti sageli ma näen, et haige pigem kupatatakse ära hooldushaiglasse, aga ega süda jääb ju ikkagi valutama. Ma saatsin ta küll ära, aga kuidas ta seal läheb? Ja see juures, kui sinna saadetakse, ma alati mõtlen, et kui kolleeg saadab haige hooldushaiglasse, kas ta mõtleb, et seal ei ole igapäevaselt arsti. Seal on õed üksinda, kes reeglina, kellel ei ole õigust raviskeemi muuta ega ka uusi ravimeid määrata. Seega see on niisugune ära saatmise koht. Nagu saab nagu asi lahendatud, aga hing jääb ikka kripeldama. Kui meil oleks see võrgustik ja kui see oleks meil hea baasharidus juba ülikooli tasemel, siis meil endil oleks ka kergem ja meil endil oleks parem ja vähem oleks ka seda läbipõlemist. Säästab raha tervishoiusüsteemis, see ei ole mitte sõnakõlks, vaid nii ta täpselt on. Ja esmajoones me peaksime seda kogu seda võrgustiku palliatiivse ravi arengut suunama selle poole, et võimalikult palju saaksid inimesed olla kodus. Olete kindlasti kuulnud, et Soomes on juba praegu väga aktuaalne lihtsalt ka kodused haiglad, kus tehakse antibiootikume, kui on vaja, tehakse vereülekandeid, et haiged ei oleks haiglas. Seal on teine pool veel, praegu ju haiglas kipuvad haiged lisaks sellele, et ta võib-olla oma haigusest saab terveks, läheb ta sõbralikult koju hospitaalinfektsiooniga. Et seal on mitu otsa, miks nagu praegu palju räägitakse nendest koduhaiglate arendamisest, aga no see on ikka väga kõrge nii-öelda raketiteadus. Hakkame pihta sellest, et sellisedki haiged, nagu palliatiivravi haiged, saaksid võimalikult kaua olla kodus. Ja ma tõin ainult lihtsalt ruttu ühe sellise uuringu, ma ei jõuagi sellesse niivõrd süveneda, see on Ameerikas mitme haigla, nii-öelda seal ülgas ka mitme ülikooli haigla tööpõhjal kokku võetud, kus võrreldi just nimelt kulutusi ühe haige kohta, kui rakendati selle haigele palliatiivse ravi printsiipe järgivaid nii-öelda põhimõtteid ja kui ei rakendatud ja kui suur oli see rahaline erinevus nende haigete käsitluses, minu arust siin süübimata kogu sellesse töösse, need numbrid ise on juba väga kõnekad. Seega ühtepidi patsiendid oleksid rohkem rahul, lähedased oleks rohkem rahul, me ise oleksime rohkem rahul ja üllatus, me see juures hoiaksime ka kokku oma vähest ressurssi. Ja paar slaidi sellest, missugusena me palju, mis praegu oleme seda riikliku arengukava struktuuri välja mõelnud, meie armsad head perearstid, ega no kes siis ikka jälle nende õlgadele jääb see põhitöö, aga nad teevad seda ju niikuinii igapäevaselt. Aga et meie tugi ja abi tuleks sinna juurde ja meie võimalus siis ka jagada oma kogemust, aga kindlasti peab olema see hästi kindlalt paika pandud, kus see perearst ka abi saab, kui tal on vaja psühholoogi abiks, kui tal on vaja hingehoidjat abiks, kui tal on vaja sotsiaaltöötajat abiks, et väga kindlalt oleks paigas, kuhu ta saab pöörduda, kui tal seda abi on vaja. Ja siis keerulisemad juhud jääksid siis kõrgema etappi jaoks, kui on väga keerulised keeruliste vaevustega haiged, sellised väga piinarikas surmaga, kus lihtsa sümptomkontrolliga ei õnnestu, võt just nimelt, kus tuleb kasutada ka seda terminaalset sedatsiooni, et seda me oleme praegu, kuna see on ka juriidiliselt väga selline
ettevaatlik teema, siis see on nagu meil praegu mõeldud ja planeeritud kõrgemasse etappi jätma. Ja noh, neid kõik võimalike kujundeid võib siin näidata ja see on ju igapäevast tööd tehes, me niikuinii kõik teame, kuidas see käib. Et on haiged, keda saab suurepäraselt toimetada ilma, et oleks vaja piirkondliku haigla või regionaalhaigla abi, aga on haigeid, kes tõesti vajavad kohe algusest peale ainult seda kõrgema etappi abi ka siis, kui nad on juba prognoositud või lootusetud või oma elu lõpusirgel. Mis tegema peab, seda siin oli eelpool kõnelete poolt ka juba välja toodud, aga kuna üks asi, millest me kindlasti tahame ka juristidega ja loodame, et juristid on hakkanud sellest ka rohkem nagu selle teemaga haakuma, on just nimelt see testament või see minu viimased soovid hoolduseks. Ja jällegi viidates eelpool kõnelenud kolleegidele, kõik algab meist endist. Seega, et ma panin selle viimase slaidi selle kohta, et ärgem kutsugem üles ainult patsiente mõtlema oma viimastest soovidest või seda läbi mõtlema, vaid meil endil tasub ka korraks läbi mõelda see. Meil praegu ei ole küll veel ametliku vormi, kuhu seda kirja panna, aga mis iganes, üks tore Saarema kolleeg ütles, et minu perekond teab küll, et mul on üks väike valge ümbrik seal riiulis piibli vahel, mul on seal täpselt kõik kirja pandud, kuidas, mis ma soovin ja sellest nagu peakski alustama ja kui me juba ise seda selle vajalikusest aru saame ja järgime, küll siis tuleb juba elanikkond ka paremini järgi. Ja leidsin ühe väga rõõmsa ja toreda Austraalia dementsusega proua ja oma viimaseks slaidiks siis ütleksin, mina jään ikka lootma, et see meie palliatiivne ravi hakkab nüüd arenema ja see võrgustik hakkab tekkima kõikidele meile toeks ja meie haigetele toeks. Et ei ole harvad korrad, kui mu käest küsitakse, kuule Pille, miks sa seda teed? Sa oled anestesioloog, tee oma tööd, pane oma torusid, tee actionit. Siis ma olen alati öelnud, et ma teen seda oma kasust. Aha, eestlasel lähevad silmad suureks. Ei tea, mis raha ta selle eest küll saab. Oma kasu on see, et mina tahaksin surra hoopis teisiti, kui praegu tavaliselt me inimesed surevad. Vot see ongi see oma kasu, mis mind liikuma paneb. Täna on tähelepanu eest. Tere enne lõunat. Pille juba ütles, et mu nimi on Tiina ja olen tõesti siis Inglismaal olnud juba viimased 15 aastat peaaegu. Et me oleme nüüd nagu lõunapausi sisse jooksnud, nii et heale Brexiti tavale toetudes olema sunnitud teilt ajapikendust paluma. Aga kellelika kõht väga tühi on, võib minna, aga mõelge asjale positiivselt, et järjekord on möödas, kui meie lõpetame. Et natukene siis taustast. Tõesti olema siis nagu intensiiravi osakonna juhataja juba viimased 6 aastat vist. Aga ja võib-olla mõnevõrra tänu sellele, et ma olen osakonna juhataja, jäävad minu kanda enamasti need väga tõsised ja väga rasked vestlused ja eriti selliste konfliktsete, raskelt kulguvate haigusjuhtude puhul.
ja tõesti on minu sellest igapäevatööst intensiivraviarstina väga suure protsenti, ma võib-olla ütleksin isegi üle 50% tegelikult minu ajast kulub rääkimisele. Rääkimisele perekondadega, patsientidega, ka kolleegidega ja plaanide tegemisega. Nii et see tõttu ongi siis see teema mulle nagu väga südamelähedaseks saanud. Ja kui ma nüüd olen siin Eesti haiglates oludes unni natuke ringi kõndinud, kuna mul pereliikmed on haiged olnud, siis ma võin öelda, et Eesti haiged elavad viietärni hotellis. Olge uhked selle üle, mis teil on. Et võrreldes Inglismaaga ei ole seal ruumi, valgust ja mida iganes. Aga mida on, ma arvan, on hoolimist ja tahtmist asju paremaks teha. Natuke statistikast, me oleme siin juba kõik statistikast rääkinud. See on nagu üle maailma teada, et keskmiselt 1% elanikkonnast aastas sureb. Ja kui Eestis öeldi, et siin oli vist haiglas suremist umbes üle 60%, 67% või midagi sellist, siis ega Inglismaal asjad tegelikult väga palju paremad ei ole, et kuskil 50% inimesi ikkagi sureb haiglas ja kusjuures hea ravi plaanimise korral võiks palju rohkem neist surra kodus. Teine asi, mis juba ka eelnevalt on märgitud siin, on see, et haiglas suremine on kallis. Kallis lõbu ja on dramaatiline. Dramaatiline nii perekonnale kui ka sellele surijale. Et kui inimene on oma vanur, põdur, mitmesuguste krooniliste haigustega, on oma elu viimasel aastal, siis ei ole vaja teda umbes kolm korda selle viimase aasta jooksul tuua erakorralise meditsiini osakonda ja teha mingisuguseid heroilisi ettevõtmisi. Samas, kõike seda rääkides, kui nüüd võrrelda kogu ülejäänud maailmaga, siis Inglismaa tundub olevat hea koht, kus surra. Võrreldes üks nüüd iljutine uuring 2015-2016 välja antud, kus siis võrreldi 80 erineva maa palliatiivse ravi ja inimese suremise kvaliteeti ja sinna võeti arvesse erinevaid näitajaid, ravi kättesaadavust, ravi kvaliteeti, ka seda kuivõrd siis ühiskond on kaasatud sellesse probleemi ja kuivõrd kogu see teadlikus ja toetus ka tavaelanikuna poolelt, siis tõesti Inglismaa tuli siis sinna tabeli kõrgemale positsioonile. See nüüd on üsna pisikene slaid, et siin neid numbrit ei näe. Eesti selles nimekirjas ei olnud, mitte sellepärast, ma arvan, et noh, siin ei oleks põhjus sellest rääkida, lihtsalt valiti 80 riiki. Siis teadmiseks, et Soome oli 20. kohal ja näiteks Leedu, ma ei tea, mis põhjusel tema siis sinna järjekorda jõudis, oli 30. kohal, nii et tõenäoliselt ma usun, et ka Eesti võib-olla ei oleks nii väga põhjas seal. Ma arvan, väga oluline on aru saada sellest, miks siis suremine võiks olla parem kui teistes riikides Suurbritannias. Ja minu mõelest võrreldes Eestiga kõige suurem erinevus on selles, kui palju on riik sellesse panustanud, kui palju on valitsus ja parlament oma aega kulutanud sellele, et arutada seda, kuidas tagada igale inimesele väärikat surma. Ja igale inimesele mõtlen ma ka selle juures ka kodutuid, ka neid, kellel on väike sissetulek, neid, kellel ei ole võimalik oma erameditsiini saada, et palliatiivravi ja ka hospiitsiravi Inglismaal on tasuta kõikidele, põhimõtteliselt nii, nagu ta võiks olla ka Eestis, aga sellest on arusatud, et see on esmatähtis, see on tavaline meditsiini eriala nagu iga teine, nagu kardioloogia või nagu dermatoloogia. Natukene sellest palliatiivravi taustast, ega siis see ka seal üleöö ei ole tulnud, nii et tegelikult kui Pille ütleb, et ta on viimased 17 aastat sellega tegelenud, siis noh, kui vaadate nüüd seda slaidi siin, siis te näete, et 50 aastat tagasi sama teim siis Silly Saunders lõi siis selle esimese hospiitsi Londonis. Sellele järgnesid erinevate heategevusorganisatsioonide hospiitsid ja et kogu see palliatiivravi, nii nagu Eestiski, on alguse saanud ikkagi vähiravi, vähihaigete ravi ja toetusest. Ja edasi siis nagu arenenud juba kõikide ülejäänud haigusseisundite
toetavaks raviks. Suur selline oluline verstapost, ma arvan, oli 90. aastatel Liverpool G Pathway, ma arvan, et te olete sellest ilmselt ka kuulnud, et väga hea plaan, struktureeritud protokoll selleks, et tagada head surma igaühele, kodus, hospiitsis, hooldekodus. Ja see võimaldas siis pöörata tähelepanu olulistele asjadele, mis võiksid olla surijale vajalikud. Samas paralleelselt selle kasutusele võtmisega tehti rahvuslik strateegia. Kujutate, et Eestis võiks ju ka olla rahvuslik strateegia selleks, et tagada igale inimesele väärikas surm. Loodi erinevaid koalitsioone, erinevate heategevusorganisatsioonidega koostöös. Ja kõige olulisem kogu selle asjaolus on see, et mitte ainult ei tehta seadusi, mitte ainult ei looda erinevaid organisatsioone, ei koguta raha kellegile mugavama surma tagamiseks, vaid ka kogu aeg kriitiliselt vaadatakse enda sisse. Ja tavaliselt need kõige paremad advokaadid patsiendi õiguste eest seismiseks on need, kellel on midagi halvasti läinud. Et seda ilmselt teate ka Eestis siin, et ikka jõuab ju meediasse see, mis on halvasti, mitte see, mis on hästi. Aga see kriitika sageli on ka edasi viiv jõud. Ja üks mure selle Liverpool G-planiga oligi see, et kui te siin näete, 2013 oli Neuberger Review More Careless Pathway, leiti, et mõnedel juhtudel patsienti oli asjatult sedatsiooni pandud, mõnedel juhtudel see otsus, et patsient on oma elu lõpul, oli tehtud noorema arsti poolt ja vanema arsti osalus puudus ja mõnedel juhtudel näiteks oli lõpetatud ka patsiendi toitmine või talle veeandmine, need leiti, et sellisel kujul see Liverpool G Pathway ei toiminud ja siis tehti nagu rahvuslik otsus, et see tuleb nagu lõpetada ja selle asemele siis tehti enam individualiseeritud keerplaan või selline raviplaan. Ja sellel järgnevad veel erinevad valitsuse poolsed ettevõtmised, näiteks seda, et on seatud endale rahvuslikud ambitsioonid, mida me tahame saavutada selleks, et kuidas saavutada seda, et igaühel oleks väärikas surm. Palliatiivravi Inglismaal tegelikult palliatiivravi annavad kõik, teevad kõik, kes puutuvad kokku haigega, kelle haigusseisund on nii kaugel, et tema elulootus on vähem kui võib-olla 12 kuud. Ja sinna alla kuuluvad spetsialistid, palliatiivraviõed ja arstid, aga sinna alla kuuluvad ka perearstid, vaimulikud, nõustajad, füsioterapeutid, et see on enamasti need väga suured meeskond, kes sellega tegelevad ja ka tavaline perearst, tavalises perearsti punktis tegeleb selliste haigetega. Toimub see siis kus iganes, kodus, hooldekodus, hospiitsis ja see on võimalik kõikidele siis, kui neil on seda vaja. Ja ma tean, et siin ühes iljutis artiklis, kui Pille ütles, et regionaalaigla plaanib teha ka seda kiirreageerijate gruppi, siis sellest tekis nagu tõsine niisugune ärevus Eesti inimestes, et mis see tähendab, et läheb sinna umbes, ma ei tea, eutanaasiat tegema. Et tegelikult need kiirreageerijad lähevad välja siis, kui on raske olukord, kui perekond ei saa hakkama, kui see patsient ise ei saa hakkama. Ja tõesti võimalik on iga haigla, iga perearst, NHS-il on nõuande telefon, et kui sul on probleem, sa saad helistada 24 tundi ööpäevas. See, et nüüd keegi siin kohe vaatama tuleks, ei ole enamasti võimalik, nii et enamasti eeldus või soov on, et 24 tunni jooksul saadakse ka siis selline visiit. Väga suur osa Inglismaal palliatiivravi all on hospiitsidel, ja teil on üle 200 hospiitsi Inglismaal. Loomulikult ärgem unustagem, et rahva arv on oluliselt suurem kui Eestis. Aga mis minu jaoks see hospiitsi süsteemis on just see, et kõik teavad, et see on olemas ja kõik arvad, et see on normaalne
ja inimesed teavad, millele neil on õigus ja mida nad võiksid saada. Et ma arvan, et Eestis on sageli ka see probleem, et isegi kui on see palliatiiravi võimalus, inimesed ei tea, et see võimalus on olemas. Ja nagu te näete, neid organisatsioone, kes tegelevad palliatiivraviga ja kuuluvad siis sellesse võrgustiku, on 27, kui ma jäksi, et iga ühel on siin oma funktsioon ja kõik, kogu selle asja mõte on selles, et töötatakse ühise võrgustikuna, ühise süsteemina, et ei ole nii, et parem käsi ei tea, mida vasak teeb. Ja selle tulemusena on väljatatud erinevaid toetavaid dokumente ja seadusakte, mis aitavad igapäevatöös mind ja minu kolleege, et me teame, mida teha ja mida meilt oodatakse. Ja kui mul on probleem, et ma saan siis selle dokumenti poole pöörduda, et kuidas ma antud situatsioonis käitun. Ja neid dokumente on tõesti üsna mitu ja mis seal salata vahel on ka natuke raske orienteeruda, missugune on see nüüd see praegu ja see õige ja kaasaegne, nii et väga tore on, kui on palju seadusandust, aga mõnevõrra samas võiks võib-olla konsentreerida. Nagu te näete, siis NICE, National Institute of Clinical Excellence, on andnud oma juhendid. Ja NICE juhenditega on nüüd niimoodi, et see ei ole mitte ainult juhend, vaid see on ka see, mida sa tõesti pead järgima ja sa pead tegema aruandlust selle põhjal. Nii et iga haigla peab tagasisidet andma oma haiglateenuse rahastajale, kuidas ta on selle NICE guideline'i ellu viinud. Et siin on see list of statements, seal on lihtsalt, mis on nagu need põhipunktid, mida peab siis saavutama. Ja nagu te näete, nagu ma ütlesin, et dokumente on rohkelt, aga siin all viimases reas need kolm dokumenti ja minu mõeles kõige olulisemad, mis just näitavad valitsuse huvi ja valitsuse, ma isegi ei tea, kuidas seda eesti keeles öelda, commitment, et valitsuse pühendumus, et nad on ise öelnud, et nii me tahame, et oleks ja kui valitsus nii ütleb, siis ta muidugi selleks kannab raha. Ja kui siin oodad siin keskel all see sinine, siis see on CQC, Care Quality Commission, mis on iseseisev kvaliteedi kontrolliorganisatsioon, mis käib ja kontrollib kõiki tervishoiuorganisatsioone Inglismaal regulaarselt. Meil oli just kontroll eelmise aasta oktoobris. Ega kellegile need kontrollid ei meeldi, aga teisest küljest see sunnib sind tegema õiget asja. Ma arvan, et kvaliteedi kontrollil, kui sul on juhend, kui sul on kvaliteedi standardid, siis peaks olema ka kontroll ja tagasiside. Te näete siin neid, mida siis see government on nagu lubanud teha, et põhimõtteliselt on see väga inimlikud asjad ja väga raske on seda mõõta, aga seda üritatakse mõõta ja seda ka auditeeritakse regulaarselt. Ja need prioriteedid, mis tervishoiutöötajatele on seatud, on ka üsna sarnased ja üsna lihtsad. Ja kõige raskem küsimus on ju see, et kuidas aru saada, millal surm on lähedal. Et need on need olukorrad, kui tuleb hakata mõtlema, kas see kroonilise ravimatu haigusega inimene, kas ta on oma elukaare viimasel perioodil, on see viimane kuu, viimane aasta või on need viimased päevad. Ja kõige olulisem selle juures on siis see, et sellest tuleb patsiendi ja tema lähedastega rääkida ja see tuleb ka dokumenteerida. Ja vähe sellest, et nendega tuleb ka rääkida, nende arvamust tuleb küsida. Et tuleb küsida need arvamust ja tuleb leida ühine otsus, mis on rahuldav kõikidele osapooltele. Et arst ei pea olema selline paternalistlik, kes ütleb, et nii me teeme, vaid ta peab aitama patsientil teha informeeritud valikut. Mitte ainult ei ole patsient oluline valitsusarvates, vaid on oluline ka tema perekond. Et meile on seatud ülesandeks, et me peame pühendama aega ka patsienti perekonnale ja uurima, mida neil vaja on, missugust toetust neil vaja on ja kuidas me saame aidata, et see perekond suudaks funktsioneerida nagu tervik. Kõige lõpuks tuleb luua personaalne raviplaan, mis on just sellele haigele sobiv, dokumenteerida ja ka täide viia. Ega Inglismaal ei ole teistmoodi, ega arstid oma vahel väga palju ei taha rääkida,
ja kui seda ka kirja ei panda, siis loomulikult ei tule sellest midagi head. Nii et jälle see niisugune ülevalt poolt tulev surve, et noh, kuigi vahel ma mõtlen, et Suurbritannia on kangesti selline, kes ütleb sulle, millal käsi pesta, aga tegelikult ilmselt seda on vahel vaja. Ja nagu ma ütlesin, et ühes küljes sa võid küll anda seadusi ja õhutada inimesi neid järgima, teisest küljest, kui sa seda ei kontrolli, siis tegelikult see väga hästi ei toimi. Nii et tehakse regulaarseid end of life care auditeid, tehakse iga 2 aasta tagant ja kõik haiglad peavad siis sellest nagu osa võtma. Ja siin on väga sellised detailsed slaidid, mida ja kuidas on uuritud, aga põhimõtteliselt noh, uuritakse siis nagu protsendiliselt, et noh, näiteks esimene on see, et kas on dokumenteeritud, et sellel antud haigel siis on räägitud nagu tema elu, lähenevast elulõpust ja siis 83% nendest haiguslukudest, mida uuriti, on seda siis nagu räägitud. Ma rõhutan seda, et siin antud uuringus oli umbes 9023 haiguslugu läbi vaadatud ja need olid siis haiged, kes surid haiglas oleku jooksul. Et vaadatakse mitte ainult siis selle tegeliku haigusloo ja haigega tegemist, vaadatakse ka seda, missugust struktuuri haigla pakub. Näiteks väga oluline on see, et igas haiglas on olemas oma end of life care steering group, et nagu selline nõukogu, mis vaatab kogu, millel on ülevaade kogu sellise palliatiivraviga seostuvatest asjadest, et väga kõrgel tasemel, et haigla nõukogus oleks üks inimene, kes vastutab elulõpuga seotud küsimuste eest haiglas. Ja seda ei ole samamoodi siis nagu uuritakse. Ja noh, selle auditi tulemusena näiteks või öelda, et 97% haiglatel selle viimase auditi järgi, siis oli oma palliatiivravi teenistus. Näost näkku palliatiivravi visiit igal nädala päeval esmaspäevast pühapäevani oli natukene alla 40%, aga see tähendab seda, ei tähenda seda, et seda kontakti ei ole, et see kontakt on siis kas telefoni teel või siis on see võimalik näiteks järgmine 24 tunni jooksul. Ja enamikes haiglates on olemas kohustuslik palliatiivravi programm. Enamasti on siis, Inglismaal on kombeks nii, et kui sa haiglasse tööle lähed õena, arstina, residentina, siis on sul nagu selline sissejuhatusprogramm ja see kestab tavaliselt 2-3 päeva ja kindlasti ühe sellise teemana on seal siis elulõppu ja palliatiivraviga seotud küsimused. Et peale selle on kohustuslik treening arstidele, õdedele ja nii edasi. Nagu ma ütlesin, neid erinevaid dokumente, mis toetavad palliatiivravi ja surmaga seotud otsustes arste, on mitmesuguseid. General Medical Council on siis see, kes nagu vallab üle kogu arstkonna Inglismaal, et tema annab mulle õiguse töötada arstina ja võtab selle õiguse ära, kui vaja on. Ja sealt neil on, nemad on andnud oma dokumentid välja. Seadusandlus on väga selge, et patsient, aruselge patsient võib ravis keelduda, isegi kui see talle kasulik ei ole. Ja kui arstile tundub, et see ravi ei ole sobiv, siis ta ei pea seda haigele pakkuma. Et see on väga oluline, et patsient ei saa nõuda midagi, mis ei ole talle sobiv ravi. Ja kui me nüüd tome mingi võrdluse, siis noh, näiteks, et kui me kemoteraapias otsustame, et see antud kemoteraapia enam ei ole sobiv sellele haigele, siis enamasti haige saab sellest aru, peale seletamist ei vaidle. Samamoodi on ka elustamine. Kui arstina te leiate, et elustamine ei ole haigele sobiv ravi, siis ei pea teda elustama. Samamoodi vegetatiivses seisundis patsienti toitmine on samasugune ravi. Et kui te lõpetate ravi ära, siis võib lõpetada ära ka toitmise ilma mingis kohtus käimata. Siiamaani pidi kohtus käima, aga on hiljutine juhtum, kus siis kohus otsustus, et see on tegelikult lihtsalt tavaline ravi, ei ole mõtet teha mingisugust midagi erilist selle kaudu. Minu eelnevad jutuajamised
või eelnevad esinemised Eestis siiamaani on olnud tegemist põhiliselt aktiivravi lõpetamisega ja sellega seonduvaga, nii et siin ma sellest pikalt ei peatu, et kellel on tahtmisi midagi küsida, siis ma olen siin olemas, et tulge ja küsige. Aga millest ma tahaks rääkida natuke on siis see DNA CPR või mitteilustamisotsus, et sellele on ka, aga see ei ole kerge otsus. Ja selle kohta on patsientidele informatsiooni ja selle kohta on ka arstidele otsustusalgoritm, et aidata sul teha, et millal sa peaks sellest rääkima, kellele, kuidas ja millal sa peaks selle otsuse tegema. See nüüd on siin meie haigla selline vorm ja oluline on see, kui haiglas tehakse see otsus ja kui on otsus, et see ei kuulu nagu ümbervaatamisele, et ei ole põhjust seda ümbervaatamist. Mõnikord võib teha ilustamise, mitte ilustamise otsuse ja seda ümbervaadata. Kui seda ümber ei ole vaja vaadata ja haige läheb koju selle paperiga, siis on selline tore asi Inglismaal nagu kiripudelis. Et seda väikest pudelit, rohelist ristiga pudelit, on võimalik saada siis kiirabist, apteegist, perearstilt ja selles pudelis on siis väike dokument, kuhu võib haige kirjutada kõik oma kroonilised haigused, mis ravimeid ta võtab ja sinna läheb siis ka see elustamise, mitte elustamise paber ja siis on seal veel kaks rohelist kleepsu, üks kleeps siis läheb välisukse peale ja teine kleeps läheb külmutuskapi peale. Seda pudelit hoitakse külmutuskapis, sellepärast, et miks külmutuskapis? Igal ühel on külmutuskap olemas. Ei ole vaja minna hakata otsima tagatoas riidekapi alumisel sahtlil, vaid sa lähed kööki, sul on külmutuskap ja sul on see paber. Ja kui on majapidamises kaks inimest, kellel on sellised pudelid, siis soovitatakse panna pilt selle paberi peale, et nad teavad, kellega tegemist. Mitte miski ei sünni ainult ülelt allapoole tulles, ikka aitab see, kui kogu elanik on teab, mida ta tahab, millega tegemist on ja seetõttu on tõesti väga palju erinevaid heategevusorganisatsioon, erinevad seltsid, erialaseltsid, erinevate haiguste seltsid, samamoodi nagu seal on ka dementsia või sklerosis multipleksi seltsid, samamoodi HUK, mis just vaatab nagu väga vanade inimeste peale ja need kõik räägivad suremisest. Ja näiteks üks väga oluline asi, mis nüüd juhtub maikuus 13 kuni 19 mai, on suremise teadvustamise nädal. Ja see tuleb üle kogu riigi kõik võimalikes meedia väljaannates. Inimestel on võimalik ise leida informatsiooni. Tervishoiu NHS England, mis on siis nagu kogu see tervishoiusüsteem Inglismaal, nende oma websaidil on olemas sellised nõpukised, kus sa võid siis leida informatsiooni, missugust end of life care sa võiksid saada, mis on võimalused, mis on see õigused. Kuna ma olen intensiiraviarst, siis ma natuke räägin ka palliatiivravist intensiiravi osakonnas, et meie enamasti tegeleme nende kõige raskemate ja nende kõige keerulisemate juhtudega ja enamasti intensiiravis haige sureb pärast seda, kui ravi lõpetatakse. Et sellele eelneb päris pikke põhjalik protsess, kuidas siis seda omavahel kokku leppida ja kuidas siis selle haige sugulastega seda rääkida. Ja üritame siis teha nii palju kui võimalik vastavalt patsienti soovidele. Enamasti haiged surevad intensiivis üsna kiiresti, aga mõnikord haiged surevad, võtab see kauem aega, kas nad lähevad siis nagu tavaosakonda või mõnikord tahavad haiged minna koju. Nii et me oleme ka viinud juhitaval hingamisel haigeid koju, me teinud kindlaks, et nad on valuvabad ja et neil ei ole õhupuudust, siis me oleme need aparaadi lahti ühendanud. Ja see muidugi tähendab seda, see tähendab päris korralik organiseerimist, koostööd nende koduõdedega, palliatiivravitiimiga, et see ei saa juhtuda üle öö, et tavaliselt see võtab umbes 24 tundi aega, et korraldada kõik, mis vaja. Intensiivravarstidena meil on oma toetus intensiiravi seltsilt ja intensiiravi selts hetkel töötab välja uut paberit, just palliatiivravi ja elulõpuga seotud küsimustes intensiivravis ja kes on huvitatud, siis 13. juuni on siis selle nagu launch Londonis, nii et ühepäevane üritus, kus räägitakse siis just
elulõpuga seotud probleemidest, et need on siiravi osakonnas, et kes tahab, ma võin informatsiooni jagada. Meie palliatiivravi tiim, nagu te siin näete, on siin arstid, õed, vaimulikud, nõustajad. Siin pildi peal ei ole, aga väga suure töö teevad ära vabatahtlikud. Nii nagu Pille ütles, et tõesti meie haiglas on olemas see, et on nagu inimene, kes istub surijaga, kui surija on üksi. Et see ei ole mitte ainult siis, kui pole ühtegi sugulast, võib olla ka lihtsalt see, et näiteks sugulased ei saa kogu aeg seal juures olla, aga nad tahavad, et keegi oleks temaga. Nii et meie haigla eesmärgiks on see, et mitte keegi ei pea surema üksi. Nii et kui ma ennem siin esimese slaidi peal märkisin, et meil on üsna niisugune kirev rahvastik seal, et üle 30 erineva keele, siis tõesti ka ma oma töös pean ma kogu aeg võtma, arvestama erinevate kultuuriliste ja religioolsete eripäradega, nii et mõnes kultuuris elu säilitamine, ükskõik mis hinnaga, ükskõik missuguse sellise väärtusega on kõige tähtsam. Et ei ole tähtis, kas ta on võimeline kedagi ära tundma, tähtis, et on elus, et noh, selliste juhtumite korral tõesti see võtab väga palju sinu enda energiat ja emotsioone, et teha nii, mis oleks õige haigele ja mis oleks vastuvõetav ka tema perekonnale. Ja paar sellist, tutvustan teile paari meie endist patsienti, kahjuks mõlemad need patsientid on nüüd surnud. Vasakul pool on Robert, temal oli insult ja jäi ta pikaks ajaks meile juhitava lingamisele, korduvalt üritatud võrduda ja kuidagi see ei õnnestunud. No oli selge, et ta ei jää ellu ja selline elu tema jaoks ei olnud elamist väärt. Ta tahtis minna, ta oli haiglas olnud üle 100 päeva, oli augustikuu, see pilt on tehtud natuke hiljem isegi septembris, aga augustis me viisime teda korraks koju, et ta sai oma kodu aeda, ta korjas seal või kollektsioneeris vanu autosid, sai oma autosid näha. Aga selleks loomulikult oli vaja meil eraldi kiirabimeeskonda, õde, arst, et jälle, et see võtab nagu tublisti organiseerimist. See pilt siin on tehtud, kui tal oli vaja minna või oli vaja viia teda haigla meil üks Windsori lähedal ja see silmakliinik on Windsoris, et tal oli vaja kindlasti mingisugust silmauuringut teha. Ja nemad ei saanud tulla oma aparatuuriga meile, me viisime ta siis sinna. Ja siis me kavalt otsustasime, et kuna seal vahepeal on ilus Tämsi jõgi, siis me viisime teda linde toitma sinna. Nii et see lugu oli siis temaga, mis nagu tema päevadesse natuke niisugust rõõmu tõi. Ja teine pilt on siin, on Alice, siis, kes kahjuks samamoodi sai insulti, kui ta oli Ameerikas kruiisil reisil ja siis ta kõigepealt oli Ameerikas haiglas umbes 100 päeva ja siis teine 50-60 päeva meil. Ja sügiseks oli tema pojal planeeritud pulmad ja tema kõige suurem soov oli minna pulma. Nii et me siis tegime kõik endast olema, nii et aga jälle see tähendas seda, et kaks õde, arst ja nii edasi, et aga noh, juukstur käis ja make-up ja kõik sai tehtud. Ja kokkuvõtteks, et siin on kõik rääkinud oma visioonist ja arengusoovidest, et mina alustaks sellega, et inimõigus, põhiline inimõigus on inimväärikas elu ja surm ja ma arvan, et see on riigi kohustus ja ma väga loodan, et Eesti riik võtab midagi sellega selles natuke rohkem ette nüüd. Ja loomulikult kõigi meie toetus, erialasetsete toetus, väga oluline, ma arvan, et on ikkagi oma tegevuse analüüsimine ja üks väga tähtsad asju on elanikkonna teadlikkuse tõstmine, et kui me räägime palliatiivravist, siis me ei pane samasse lausesse assisted suicide või eutanaasia, et me teaksime, mis on mis ja paneksime olulisest paika. Ja ma lõpetaksin president Kersti Kaljulaju sõnadega viimaselt vabariigi aastapäeva kõnest.